Planið mitt var að gera Tarantino þátt með Snævari leikstjóra, en málið að við tókum upp svo svakalega langan þátt að ég ætla að splitta þessu í 2 þætti. Það var ekki planið upprunalega, en ég ætla að gera það og búa bara til svona Tarantino viku, þannig að þú veist af því, þú hérna hlustandið áhorfandi, að þessi þáttur mun splittast bara, hann endar henni bara einhvers staðar og svo kemur part 2 bara 2 dögum seinna á föstudeginum. Þessi þáttur í boði Pop Smells frá Nova Sirius. Þetta súkkulaði pop sem kemur í 2 bragðtegundum, venjuleg súkkulaði og piparduftið. Piparduftið klárlega uppáhaldið mitt. Subway, bestu bátarnir í bænum. Subway býður upp á alls konar mat, vefjur, salat, báta. Uppáhaldið mitt, klárlega kaldur BMT og ég verð að fá allavega 3 svona smákökur í desert. Sambíón reka 5 kvikmynduhús, 1 á Akureyri, 1 í Keflavík, 3 í bænum, Álfabakka, Kringlunni og Egilshöll. Þið sem hafa hlustað mikið á bíóblaður vitið að Egilshöll klárlega uppáhaldsbíóið mitt. Það ekkert sem toppar staðal 1 þar. Ég vil þakka þessum fyrirtækjum kærlega fyrir stuðninginn. Ég vil líka þakka ykkur fyrir að horfa að hlusta á bíóblaður. Ef þið viljið styrkja bíóblaður, þá mæli ég með að versla við þessu frábæra fyrirtæki. Ég vil minna á að bíóblaður á Instagram, TikTok og Facebook. Endilega fylgið mig þar. Áður við förum að tala Tarantino. Breytt mjög stutt. Þetta smá svona grín, samt ekki. Okay. Ég fekk nefnilega svo góðan styrktaraða, Subway, á sínum tíma. Hún er búin með mér í nokkra mánuði. Þú sagðist vilja fá bræðing næstur ekki hér í bæinn. Okay. Það ég ætla að gefa þér frí með það. Þú getur fengið 16 Subway-bát og eina smáköku. Þakka þér fyrir. Bara njóttu vel. Takk maður. En ef eitthvað aðri gestar hlusta á, ég ekki að gefa öllum þetta. Þetta bara Snævar. Já, ég fór að tala bræðingin, sko. Já. Næstu ekki hér í bæinn. Súkkulaðbitakaka líka. Getur fengið desert, maður. Það veldi á mínum. Já, ekki. Herru, við erum bara í Tarantino-spjall. Ég bara hjarta á mér pumpar, sko. Já, ég svo spenntur. Þetta uppáhaldsleiksturinn minn. Já, minn líka. Hann númer 1 til líka. Já, hann náttúrulega, fyrir maður að segja verið þetta, hann svo stór stærð þegar við erum að alast upp. Ég meina þegar Pulp Fiction kemur út, þá ég 9 ára, þú hvað, 10 ára eitthvað svo leiðis? Ég 11 ára. Ég 83. Já, ok. Allavega, þú manst eftir að hún kemur út og svo náttúrulega kemur Jackie og svo kemur Kill Bill þegar menntaskóla og allt þetta og þú veist, og hann alltaf einhvern veginn, kannski ekki stærstur í production value endilega. Ég meina, Pulp kostaði $10 million og Reservoir var mjög ódýr og eitthvað svona. En þú veist, þetta var gæi sem var að vinna velun. Þú veist, Gullpálminn í Cannes fyrir Pulp. Þú veist, besta handrit á Oscarnum, þú veist, fyrir Pulp. Kill Bill vinnur alls konar, þú veist, svona stunt stuff og eitthvað svona. Það fær góða aðsókn, góða dóma og bara, þú veist, Coen-bræður á sama tíma á 90s og eftir 2000, en einhvern veginn, það var eftirvænting, gagvart öllum hans myndum og... Enn þann dag í dag? Já, enn þann dag í dag, maður, og fólk að kvóta í myndinar hægri vinstri, karakterannir poppa út, þú veist, það screenshot úr Tarantino-mynd og þú veist þetta er Tarantino-mynd. Já. Þú veist, hann svo uník og hann náttúrulega breytir svo miklu. Þó að hann að taka úr öðrum stílum, en þá hann að setja þetta saman og þú veist, að kötti þess að kapla, menn hefur verið með, þú veist, ólínulega frásögn áður. Ég meina, Kubrick gerði það í Killing eða Kurosawa gerði það í Rashomon eða, þú veist, þetta hefur verið gert oft áður og sérstaklega skáldsögur segja sögur svona. Það eitt kapli og svo kemur næstu kapli, þá það aftur í tíman og eitthvað svona. Já. En einhvern veginn, hann gerir þetta svo grand og notar bara soundtrack af sínum vínylplötum, þú veist, fyrsta myndina sem hann leyfir manni að stjórna tónlistin alveg Hateful Eight, þá kemur bara hvorki meira enn minna en Ennio Morricone. Hann fekk ekki bara einhver. Nei, þú veist, John Williams bara svitnaði bara, shit, þú veist, bara fær hann Morricone. Maður á tíraðis aldrei held ég þegar hann semur músíkina. Og þú veist, þannig að hann var að gera svo skemmtilega hluti og ég meina, auðvitað verður hann þá mest í áhrifavaldur þegar maður sjálfur fer að skrifa og eitthvað svona, ekki það maður vil kópía hann. En einhvern veginn hans body of work en líka hans karakter, að því hann búin að vera svo duglegur að mæti viðtöl, þegar hann gefur út mynd þá mætir hann í öll viðtöl og hann leikur á allsoti og hann að fræða mann, þú veist, ég meina ef við tökum þessa Tonight Shows til hliðar
og förum kannski í meira svona eins og Charlie Rose þegar hann satt þar í 2 tíma sem svona, það kemst næst nálægt að vera podcast, bara 2 að tala. Og náttúrulega núna, hann sagði daginn í podcasti, að núna vill hann eiginlega bara mæti í podcast. Því þar getur hann talað í 3 tíma, þegar getur vera kötti í auglýsingar eða eitthvað big band að gera og eitthvað svona, hann bara fær að tala í 3-4 tíma bíó. Og þetta bara kvikmyndaskóli að hlusta á hann tala. Og hann saga, þú veist, eiga erfitt uppdráttar þar að segja pappans yfirgefur hann þegar hann unga barn og hann droppar úr high school, ég minna hann hættir í skóla 15 ára og þú veist, fer að vinna sem össer í bíói og fer síðan á vídeoleguna frægu, Video Archives og bara svona aðalkallin að velja myndir fyrir fólk og mæla með og eitthvað svona. Sem hann kallar henni bara sinn kvikmyndaskóla. Já, algjörlega. Þar gæti hann verið að horfa á bíómyndir alla daga og fær þessa yfirgrifsmiklu þekkingu. Og hvernig hann talar þú veist, að hann reyndi að gera þannig indie-mynd My Best Friend's Birthday sem síðan kom aldrei út en það eru bútar úr henni á YouTube. Kom hann aldrei út? Ekki í heilsinni, nei, vegna þess að þegar hann búinn að tjasla henni saman, hann var í einhverju nokkur ár að skjóta hana. Alltaf hann fekk pening, þá keypti hann filmu, fór á skaut, svo þurfti hann pening fyrir framköllun, þá þurfti að bíða. Já, ég skil. Og smátt yfir nokkur ár, þá verður til einhver narratífa þannig, en honum fannst sjálfum ekki gott og svo eyðilegðist eitthvað footage og hann hugsaði, ok, ég nú frekar depressed, þú veist, ég er búin að eyða svo miklu tíma í að gera þessa mynd en ég ekki ánægð með útkomin og þú veist, hvað þetta, þú veist. En svo hugsaði hann, þú veist, bara peppa þessu upp, þetta var bara minn kvikmyndaskóli. Þú veist, nú ég komið með reynsluna, svona allan einhverja reynslu, sko. Og bara þegar hann að segja frá þessu öllu, þú veist, hann ekki sonur einhvers big shots. Nei. Þú veist, hann bara venjulegur dúddi, sko, sem hafði ástriðin á vopni. Og þetta blés mér svo mikinn kjark í brjóst, sko. Þannig að, þú veist, að ég hef farið indilegin og náttúrulega ástæðan fyrir að koma í síðasta átt, þú vildi náttúrulega vita svona mína indie-sögu. Algjörlega. Og, þú veist, þannig já, Tarantino svo mikið að þakka. Þú veist, ef ég myndi hitta, þú veist, jú, maður myndi kikna í hnjánum að því hann frægur leikstjóri, en ég myndi líka örgulega falla í öngvið því hann hefur skipt mér svo miklu máli, bara sem karakter, ekki bara myndin góðar, ég hef lesið all handritin og pælt í þeim, en bara hann að mæta í viðtöl og segja sína sögu. Lítur hann sem fyrirmynd? Algjörlega. Þó að ég muni kannski, ég meina, maður veit náttúrulega aldrei hvernig framtíðin verður hjá manni, fær maður tækifæri til að gera bíómyndir sem eru fully funded og allt þetta, sko. En ég sé ekki fyrir mér að ég geri, þú veist, gengdarlausar óbyldismyndir, en aftur á móti, þó að, þú veist, þó að það sé ekki að þá var það samt svo mikil fyrirmynd, út af öllu sem ég var að segja, sko. Þannig að, en ég spyr þig upp á leikstjórinn þinn, hann það ekki, þannig að við erum mjög spenntir, af hverju hann svona númer 1 hjá þér, af hverju ekki Kubrick eða, þú veist. Bara allt sem þú sagðir. Já. Mitt svarið þannig. Ég meina viðtölin, ertu ekki búin að horfa öll viðtölin? Kannski ekki alveg öll, flest. Hann var til dæmis, það stutt síðan var í Joe Rogan, það voru ykkur 3 tímar, meðan það mjög áhugavert. Ég elskar að tala bíómyndir. Já. Og ég ekki alltaf sammálunum, en það líka alveg gaman. Hann dýrkar Dunkirk, ég dýrka hann ekki til dæmis. Já, akkurat. En hann sagði eitt mjög áhugavert Dunkirk og ég gæti alveg tengt við það. Þegar hann sá hana fyrst, þá var hann bara, ok, var þetta góð mynd eða ekki góð mynd? Ég veit það ekki alveg, en djöfull var það flott. Og ég labbaði líka út úr hérna bíónu, ég held ég fór bara á hana í Egilshöll, labbaði út og var bara svona, vá, hvað það var mikið bíó. En það var kannski, þú veist, hjarta tók ekkert auka kipp yfir einhverju sem snerti mig, þú veist, tilfinningarlega. Þetta var bara svo mikið bíó, svo mikið spektakúl. Já. Og maður bara svona, wow, bara IMAX, þú veist, kamerur og allur pakkin. Ég skil alveg. Við erum bara ekki sammála. Það er góð leið. Já, nákvæmlega. Það er samt upp á leikstjórinn minn. Já. Ástæðan fyrir því mjög einföld. Ég er búin að pæla þessi í þessu. Að ég er ekki kvikmyndagerðar maður sjálfur. Þetta ekki mín fyrirmynd beint af því ég er ekki að vinna í þessu bransa. En það sem ég elska við hann að hann gerir bíómyndir sem einkennast af mjög háu skemmtarnagildi. Það er ekkert allir leikstjórar þannig. Nei. Og mér finnst það að skipta mestumáli í bíómyndum. Já. Ég get alveg hort á alls konar myndir, en er hún skemmtileg. Það getur verið hryllingsmynd, rómansmynd, whatever.
og mér finnst þess að það skipti hann svo gríðarlega miklu máli, það er ástæða nummer 1 mér finnst hann gera rosalega skemmtilegar myndir og ástæða nummer 2 og við komum betur því eftir mér finnst hann rosalega góða penni og ekki bara þegar hann gera eitthvað geggja dialog hann er svo góður að skrifa atriði og ef þú ert góður að skrifa atriði þá mjög líklega þú getur skrifað góða bíómynd og það skiptir mig gríðarlega miklu máli. Þetta er alveg geggjaða punktur og ég er algjörlega sammála þessu eins og til dæmis þegar hann tala Kill Bill þú veist, hann talar það að hann að gera revenge mynd og revenge myndir eru mjög skemmtilega þetta er eins og gömlu Charles Bronson myndinar eða já, þú veist, það er bara einhver sem er særður þú veist, það er búið að fokka lífinu hans upp og hann fer að hefna sín John Wick til dæmis áhörandi fá eitthvað kikk út úr þessu og Kill Bill átti að vera revenge mynd og þá tekur hann það alla leið eins og hann talar deliver the goods það sem oft gerist til dæmis þegar svona arti leikstjórar fara út í eitthvað sjánra stundum gera þeirra að því að sjánra einmitt seljast en þá gera þeirra svona meditation á sjánrað þú veist, eins og kannski Jim Jarmusch gerir zombiemynd hérna The Dead Don't Die og þá er það svona Jim Jarmusch feelingurinn og svona einhvers konar zombie meditation sko eða stundum eru leikstjórar að flörta við sjánraði en fara ekki alla leið með öðrum orðum, they don't deliver the goods ekki fyrir genre aðdándur. Já, akkurat. Og það sem ég elska við Tarantino einmitt. Hann ætla sér, ef hann tekur eitthvað genre fyrir og hann segir að ég er genre leikstjóri, þá ætlar hann að gefa þér það sem þú elskar við genrað, en svo kemur alltaf hans twist, hans estetík. Og þetta er alltaf vanda líka. Þetta er ekki bara eins og Kill Bill. Það er hellings inneld í henni, þó þetta sé hennan gæðslappa bara revenge-mynd. Skilur, hún er bara svo miklu meira. Og mér finnst hann gera það eða við, bara eins og Django, þú getur sagt, þetta er bara vestri, það er svona hellingur í henni, skilurðu, eða Hateful Eight, þetta er bara vestri, samt líka eins meira. Já, og eins og með Django, þá hérna, þetta var hans fyrsti vestri, og hann elskar vestra, uppáhaldsmyndin hans er The Good, Bad and the Ugly, Ennio Morricone, uppáhaldstónskaldið hans, sem samdi náttúrulega fyrir alla spagetti vestrana, og það sem hann gerir til þess með Django er að hann hefur sögursviðið ekki þetta eyðimerkurlandslag, hann hefur þetta í Suðurríkjunum. Þannig að þú ert með, þú veist, grænar torfur og þessi voldugu tré sem svona hafa mjög einkennandi gróður á greinunum og svona. Og náttúrulega þetta plantation look og húsin. Já, þannig að það er ákveð spinn á vestran. Svo er ákveð spinn á vestran að það er svartumaður í aðhluturki. Og takla rasisma. Já, á svakalegu leveli og ímyndar að vera, þú veist, bara blökkumaður að fara með son sinn í bíó og horfa Django, því stemning hefur þetta verið að loksins fá þeir sína fyrirmynd í vestra. Og leiði þessum rasistum að finna fyrir sína, eins og í loki. Já, eða bara þegar Django tekur svipuna og lemur gaurinn í klessu, sko. En förum nánar út í myndina og svo. Já, að við getum, þannig voru konir inn í Django. Býðum að smaga. Við erum kannski aðalega svona að ræða þess mannin, svona fyrst, bara svona hvað er sem við fílum við það. Já. Og við erum kannski búin að koma því aðeins frá, að miklu leyti svona förum nánar út í þetta eftir. Já. En þú varst með eitthvað spurningar. Já, mér langaði sko að vera með svona forrétt áður við förum í aðalréttin og það er að ranka myndinar. Varstu eitthvað búin að útskýra fyrir áhörundun að við ætlum að taka alla myndina hans og setja í röð? Við ætlum að ranka myndina hans, Snævar er búin að ranka, hann er með sínlista, ég minn, svo ætlum að bera þetta saman. Það eru 9 myndir, við tökum Kill Bill sem eina, voru ekki samanlega það? Af því hann skilgreinað þannig. Þetta er ein mynd. Já, og þá gerum við bara eins og hann, þú veist, segir til sko. Já, og hann er með, eins og Hateful Eight er 8. myndin hans og Once Upon a Time er 9. Nákvæmlega. Þannig að það er ein mynd. Við ætlum að ranka þér, við gerum það eftir. En þú segist vera með, svona upp á djókið. Já, mér langar aðeins að vera með svona léttleika áður en við byrjum. Þú veist að því þegar við förum að taka myndirnas fyrir, þá erum við að tækla handrit og sinuuppbyggingu og karakteruppbyggingu og name it. En málið er við Tarantino myndir, það er svo skemmtileg karakterar og það er svo skemmtilegt umhverfi. Að mér langaði bara svona að starta á einhverjum svona léttleika og þá er ég hérna með... Og ég veit ekki þessi spurningar. Nei, ég hérna spurði þið mitt, má ég segja þér fyrirfram, vilt þú eitthvað sökka þér ofan í það, þú vildi það ekki? Nei, það er ekki eins... Ég vil fá þetta bara svona beint í æðið. Já, þannig að hér er ég með Bíóblaður, episode Epic
og hérna Q2 ranked. Og þetta er handskraf. Já, að sjálfsögðu. Tarantino handskrifa sín handrit. Sem mér finnst galið. Já, það er bara stílabók og túspenni. En heyrðu, vindum okkur bara strax í fyrstu spurningu. Hérna... En þú verður líka svo þessu? Já, algjörlega. Sko, með hvaða karakter, ég er með 5 spurningar og byrjum á fyrstu, sjálfsögðu. Með hvaða karakter úr Tarantino myndir þú vilja drekka bjór með og spjalla við hann lífið eða starfið hans eða hvað? Þetta er mjög góð spurning. Ég drekk ekki bjór, þannig að ég þarf að drekka eitthvað annað. Já, bara kaffi. Þú vil bara fara á kaffivest með einhverjum Tarantino karakter, ef hann væri til. Sko, fyrst sem ég datt í hug. Það er Jules í Pulp Fiction. Já, akkurat, það sem ég með langaði líka að skjóta inn í, að því þetta er forritur, þá skulum við ekki einmitt... Við skulum ekki vera nánar út í þetta. Nei, það sem ég átti við að vera, brjóta ekki heilan og mikið heldur svona gut feeling og þú segir það fyrsta sem ég dettur í hug er Jules og það er gott og halda áfram þá bara... Já, bara afgríðum vel hann. Já. Hann er með einhverjum svona pælingar, smá svona heimsbyggi pælingar í Pulp Fiction. Hann er fyndinn. Hann er skemmtlur, hann er að vinna við starf sem er fucked up, mér er gæni morðingi, glæpamaður. Það verður mjög áhugavert að ræða við þannig mann. Þannig já, ég held að þessi ástæðum dvelja. Ég ætla að segja Dr. King Jules. Já. Af því hann er svo góður að segja sögur. Já. Og hann er fyndinn. Áhugavert bygg. Já. Og hann svo sannlega drekkur bjór. Já, hann drekkur. Og hann náttúrulega skafar fróðun af eins og er gert í Evrópu. Þú veist, ég man því ég flutti til hérna Hollands og Belgíu, bjóð þar líka. Þar eru þeir í þessu að skafa fróðun af. Taka hann bara af. Já, mér minnir þetta gert í Þýskalandi líka. Bara mann það ekki, ég rugla þessu löndum oft saman, sko. Það er búin að vera svolítið á þvælingi, en hérna... Það er mér svona, eitthvað svona fest. Þetta getur bara býðið eftir að fróðan, þú veist, mingi, en það er alltaf skafað af. Og Dr. King Jules, hann skafar af. Það er svona að við getum drekka... Er það ástofur? Nei. Það er stór punktur, sko. Ástofur, hvernig hann drekkur bjór? Já. Og hann er alltaf þjóðveri og mikill bjórmaður. Þannig að fílar ögla væsbýr og ég elska væsbýr. Þannig að við ættum strax samleið. Og pæla gjöð mikið í smáatur. Og ég er að býða þig með að vera með gött í lísum aðra og svo ég er náttúrulega búin að... Þú er náttúrulega búin að sjá spurningar, þú samtið þær. En síðan er það náttúrulega, hann er bounty hunter. Áhugavert starf. Já, hann er að myrða fólk for a living. Þú veist, Jules, hann kannski vil komast hjá því að drepa einhvern. Þú veist, check the big brain on Brett og eitthvað svona. Hann er á hótunum, en svo endar hann bara með því að stúdunum að því Brett er ekki að kooperata við hann. Þú veist, hann er ekki að segja honum, þú veist, hvar taskan er og allt það. Það er gaurinn í stólnum sem skvílar, Flock of Seagulls, og sem hann skýtur, did I break your attention? En hérna, já, þannig að Jules drepur þegar hann þarf, en Dr. King Jules vinnur við að drepa. Það er bara listi af mönnum, það er bara bounty af þessum og peningur á hverjum einum og hann þarf að fara að græja þetta. En er það ekki dead or alive? Það er mismunandi með bounties. Já, en hann reyndar í Django, myrst hann ekki alla saman? Jú, algjörlega, og það er þannig að sena í Django þegar að vera að skjóta Smithy Bacall, þannig að gaurinn á agrunum úr fjarska. Þegar Django er með snæpinn og Django svona, lögur frá sem byrjusuna, bara hann er ekki að geta þetta, því sonurinn er með Smithy að plæja agrurinn. Og ég meina, það sem blasir við þeim þarna er maður, glæpamaður, sem er greinilega búin að snúa baki við fyrir lífstíl og er þannig með syni sínum. Og þú veist, reyna að fara góðu brautin í lífinu mögulega og Django vill heldur ekki, þú veist, láta soninn upplifa það að pappan sé bara skotinn að færi. Sem er hrikalegt. Bara hrikalegt, bara vera eitthvað út á akri með pappaðinu og svo bara dettur hann niður dauður. Og Django vill ekki gera þetta. En Dr. King Jules tekur þá upp miðan, bara sérðu hérna, dead or alive, Smithy Bacall og útskýrir fyrir hún að þetta er maður sem er búin að myrða mikið af fólki. Já, hann á ekkert skilið að lifa. Þannig að allt innu fer Dr. King Jules úr því að vera, þú veist, einhvern veginn að drepa gauðra sem er alveg svona þú veist, varandi, eins og til dæmis hana úgeðsluð þrælakallan í byrjun sem náttúrulega láta þrælana að labba, hlekkja það á eitthvað svona
og þannig að þegar hann skýtur þá í hausinn þá það allt í lagi, sko. Það bara hlakkar í manni þá, sem áhorfandi. Já, þessi gaurar eiga það skilið og svo mjög skrítið náttúrulega bara sem manneski að horfa á eitthvað svona að vilja einhver sé drepinn, þessin bíómyndið svo öflugar að hræra í tilfinningunum hann, sko. Algjörlega. En já, það er þessa paradoxur, hann fyndinn, hann skemmtilegur, hann skafar frúðuna af bjórnum og eitthvað svona, sko. En svo einhvern veginn, og þú veist eins og í lokin á Django, þá samviskan alveg einhvern veginn að, þú veist, að ná tökum á honum. Þú veist, hann að borða rjómatertu með Candy, í Candyland, sko. Já. Og þú veist, en hann að hugsa þegar hundarnir voru að ráðast á kann ekki bera franskunna. D'Artagnan. Já, D'Artagnan, já. Og hann bara orðinn pirraður. Þú veist, við bara hipið sig þaðan og jú, það búið að taka hann $12,000 á eitthvað svona. En hann ákveður að fórna lífið sinna. Hann veit það náttúrulega þegar hann skýtur Candy. Hann skýtur Kelvin Candy. Já, hann heitir samt Candy. Já, hann heitir Candy, já, en Kelvin, það kallar í myndinni. Þegar hann skýtur hann, þá veit hann náttúrulega hvað það þýðir fyrir sig. Þú veist, hinn í gaurarnir munu drepa hann, sko. Við munum spoila öllum Tarantino-myndum. Já, einmitt, já. Þannig að hann fær náttúrulega svolítið svona redemption, sko, en þetta er svo komplex. Þú veist, að verandi svona ógeðslega skemmtilegur, vinna þetta starf, hafa samvisku, en samt á vissu stöðum vill hann drepa gaur fyrir framann sonans. Já. Þannig að drakka bjór og spjallin lífið, ég myndi alveg taka vel innan úr Dr. King Jules. Ok, þetta var allt og langt svar, ég ætla að hafa þetta stutt, sko. Veitum okkur næsta? Ég var sokkin. Já, veitum okkur næsta. Okay. Næsta spurning. Númer 2. Hvaða karakter finnst þér mest aðlegandi? Þú veist, það getur verið date, það getur verið svona... Er þetta að tala líkamlega, eða er þetta að tala bara sem karakter? Bara, þú veist, ég meina, ef að Hafsteinn væri á bar og allir Tarantino karakterana... Ég til dæmis, ég gagnkynhneigður, þannig að ertu fyrir konur. Eða ertu að tala bara eitthvað svona djölda cool gaur með okkur að hitta? Já, heyrðu, höfum kall og konu. Ef það er kona, þá svona, þú veist, kannski date, hverju myndir vilja bjóða stefnumót? Það eru margar mjög skemmtilega stelpur í Death Proof og svo náttúrulega Jackie og svo Sosjana Dreyfus í Inglourious og eitthvað svona, skilur. Síðan náttúrulega eru nokkrir mjög cool gaurar sem eru mjög aðlæti þar sem maður myndir bara, Ok, en get ég valið karakter sem ég vel? Já. Þeir eru ekkert að fara að gera neitt við mig, svo þá er það ekkert að drefa með það. Nei, þetta er bara... Þannig ég má velja einhvern ógeðslega karakter sem ég veist kannski áhugaverður eða töff. Já, hann er ekki að gera neitt við mig. Ég er meira að leita eftir hver finnst þér sexy. Já, ok. Hver finnst þér sexy? Já. Ok, sem þess að, já, ok, kall og kona. Já. Ok, fuck. Þetta er tricky. Já. Ég er með mitt nelt, sko. Þitt nelt. Það er fyrsta sem ég þetta í hug, og þú nefndir hana, og ekki bara því að mér finnst hún sæt, mér finnst bara cool karakter, mér finnst hennar saga mjög áhugaverð, en kannski á ég ekki að blanda því, saman við það. Jú, algjörlega. Þetta er erfitt kannski ekki að meina, en það er Shosanna, úr Inglourious Basterds. Hún er náttúrulega bíónörd. Bíónörd, myndaleg kona, áhugaverð saga, hún lendir alveg í þvílíku tráma hana í byrjunni og það er svona fyrsta sem þetta í hug fyrir konu. Fyrsta sem þetta í hug fyrir katt. Það er Mr. Blonde. Já, hann er náttúrulega ógeðslega cool. Hann er svona Elvis Presley looking guy. Já, Michael Madsen, þetta er flottu gæi, hann er cool. Já. Hann er í þessum jakkafötum, hann er með byssuna undir öxl og eitthvað svona. Já, er þið eitthvað drekkandi hérna, eitthvað sódadrikkana, þú veist... Are you gonna bark all day? Are you gonna bite? Are you gonna bark all day, little doggy? Or are you gonna bite? Já, og með þannig reypan sólglirun og alltaf pakkan. Þetta er mín bekk. Ok. Ég stendu þau. Ok, kona, Jackie Brown. Já! Já, hún er, mér finnst hún alveg geggjuð. Já. Og bara eins og þegar Max Cherry kemur í heimsókn til hennar til að sækja byssuna, þegar hún náttúrulega stalinn úr hanskahólfinu. Svo situr hún á Delphonics, sem er svona soul music. Það er svo góð tónlist í Jackie Brown. Já, hún er í baðslopp, hárið ekki tilhaft, kveikir sér í sígó, setur vinstri höndin undir olbúan og er bara að hlusta Delphonics. Ég er bara, Þá varst þú skotin. Já, mér finnst hún ógeðslega falleg, ógeðslega skemmtileg karakter og hvernig þú veist, þetta er fyrst eina Tarantino-myndin sem byggð er á áður útgefnu efni. Allt annað er frumsamið. Algjörlega. Jackie Brown er byggð á bók sem heitir Rum Punch eftir Elmwood Leonard, sem til dæmis Out of Sight með George Clooney og Jennifer Lopez. Get Shorty. Já, Get Shorty, fleiri myndir. En 3 ár helviti góðar. Geggar. Elmwood Leonard er geggar í höfundur. Svona pulp, fiction höfundur.
Rum Punch, bókin sem þetta byggð á, og Tarantino bara breytti titlinum í Jackie Brown. Hún var hvít, gæla. Er þetta ekki svart konu í bókinni? Nei. Nú, ég veist það ekki. Og hann hugsaði, þú veist, hann elskaði náttúrulega hérna Foxy Brown, sem var karakter sem Pam Grier lék á 70s, með mikið afró og bara skambisuna. Bad motherfucker. Já. Og sem sagt, og hann hugsaði líka, sko, ok, hérna ertu með, þú veist, miðaldra konu, sem að vinna fyrir lággjaldra flugfélag og bara erfitt að ná endum saman og lífið ekki að leika við hana. Tekur þennan mikla séns sem hún gerir að starfa með glæpamönnum í smygli. Hann hugsaði bara, það þarf að vera hárrétt leikona í hlutverkinu til þess að við kaupum karakterinn að gera það sem hún gerir. Eins og þegar hún, þú veist, þegar hann hérna Samuel Jackson mætir til hennar og ætlar náttúrulega að drepa hana, en hún þá bara mætt með byssu, bara hing og ekki lengra geskurinn. Þetta má ekki vera hver sem og hann hugsaði, einu leikonan sem dettur í hug, sem að fara að púla þetta, Pam Grier. Og þá automatist verður hún svört. Þú veist, það ekki, ég verða að fá svarta konu. Nei. Það bara... Hann var ekki svo litin á manneskinu. Bara leikonan, Pam Grier, svo eina sem að fara að negla hana karakter. Og mér finnst hún bara alveg geggjuð. Tölum nánar. Ég vil maður. Þú ert svo spennt. Já, heyrðu, ok. Næsta spurning. Kall, sko, ég var... Sorry, Kall. Hver er Kall? Aðalandi Kall, sko, ég tók alla myndinar í beit. Þetta ég búin að sjá þar 1.000.000 sinnum, en þetta fyrsta skipti sem bara horfið á allar. Og áður en ég gerði þessar spurningar, það var Cliff Booth mest sexy. Brad Pitt. Það er gott pikk. Já, Hawaii skyrta á og bara rótargauðra ef hann nennir þeim ekki, meiri svona Bruce Lee, hann lemur hann. Og hann meiri þess að sko með sama líkam og var með í Fight Club. Já. Sem 20 ára guða mér. Já, hann að vera 60. Þetta er bara raug. Ég mani, ég væri í Ísafjörðu bíó og að horfa á hana og það var svo mikið af, þú veist, miðaldra konum á myndinni, sko. Og þegar Brad Pitt fer úr og ofan upp á þakki, þá heyrist í þeim svona ég bara, man, he's still got it. Já, þetta er myndalegu maður. Já. Ok, Cliff Booth, hættir við það? Ég hætti við það vegna þess að Michael Fassbender í Inglourious Basterds svo skemmtilegur þegar hann að henda í kveikjaran, þú veist, einhver verður að halda á kveikjaran minnar, þú veist, og hversu cool hann eins og þegar hérna nazistinn átar hann og hann skiptir yfir ensku. Saying I'd rather go out speaking the kings. Speaking the kings. Þetta er ekki lína. Speaking the kings og bara hvernig hann reykir sígarettan og hversu cool hann og svona. Maður bara, wow. Já, einmitt, ef ég væri svona cool, shit. Þú verður til að vera Michael Fassbender í Inglourious Basterds. Já, og tala 10 tungumál og eitthvað svona. Hann alveg geggjaður, sko. Ok, förum nánar út í þær myndir eftir. Heyrðu, nú kemur svolítið interessant spurning. Ok. Hvaða gengi myndir þú vilja vera hluti af ef þú þyrftir að velja? A. The Dogs, í Reservoir Dogs. Marcellus Wallace gengið. Og það þá, þú veist, Vincent, Jules, Mia og Marcellus sjálfur. D. Deadly Viper Assassination Squad. Ok. Kill Bill. E. The Bastards. Góð spurning. Já. F. The Candyland Family. Já, ógeðslegt lið. Og svo síðast, The Jodie Domingre Gang. Náttúrulega Hateful Eight gengið. Já. Þú manst að heitið á genginu var rífilega í lokinu á myndinni. The Jodie Domingre Gang. Og þú veist, það sem ég svolítið að hugsa þarna sko... Er það að fremja glæp með þessu fólki? Þú bara hafstir þyrftir að vera með þessu gengi og þú veist, og ekki þú sem glæpa með per se, heldur meira bara þú sem þinn karakter. Þú þyrftir að vera hluti af einhverju svona gengi. Þetta vini mínir þá? Já, ég veit það ekki, kannski bara eitthvað pappin hér í Hafstein, þú ert að skýta á því í skóla hérna og nú þarftu bara að fara að glæpa mannabrautina og ég hérna með nokkuð gengi fyrir og veldu nú. Veldu? Já. Vá, ok. Og þú veist, hvað heldur þú bara að myndi vera minnst mannskemmandi gengið? Sko, ég ætla bara að segja strax, ég myndi alls ekki vilja vera með Candyland genginu. Mér svo kjarkar á að setja með. Já, af því það er svo meðferðin á fólki þannig á Candyland. Ógíslegt. Þannig en þú hugsa strax, hver myndir þú ekki vilja vera hluti af? Er það ekki Candyland? Það er Candyland, ógeðslegt lið. Já, þannig að ok, við fyrir þá, og hvað er þá skást? Ég get sagt þér það, áður nú gafst mér valkostuna, þá var ég búin að velja. Ok, hvað? Deadly Vipers, allan daginn.
Það ógeðslega cool gengi. Það svo gengi. Oren, Easy og Ég meina, það öll L-Driver. Vernita Green líka svör. Það öll gengið. Já. Ég vel hérna Marcelo Wallace gengið. Ok, þú veist kannski, já, ég Það svo mikill klassi yfir þeim. Þau eru líka svolítið svona Jules, chill og cool. Já, Jules ógeðslega fyndin, Vincent, þú veist, hann svona fróður popkultúr og svona. Mía fucking svör. Mía svalar en djöfullin og Marcellus líka, skilurðu. Og þú veist, þau bara eitthvað hangi í LA og þetta næs umhverfi og svona, ég vil vera með þeim, sko. Ok, ég valdi Deadly Vipers. Já. Því ég svo fyrir bara eitthvað, vá, og ég kannski ekki mikið fyrir það að ferðast. Já. En ég gæti ferðast með þeim, já, skilur. Já. Þau eru farið allan heim og Oren Easy með sitt empire eða eitthvað. Þú bara, hei, Oren, hérna, má ég fá sushi? Já, og þú veist, geði gaman, sko. Þú kannski taka hausinn að mig bara. Já. Ok, þetta er geðið spurning. Ég ætla að stela, ég ætla að spura eitthvað annan gesta þessu. Heyrðu, nú kemur svolítið vild spurning og þannig þarf það að nota ímyndunaflið. Okay. Hvaða eftirfarandi karakter QT-mynd myndi starfa við, hvaða eftirfarandi karakter myndi starfa við í íslensku samfélagi í dag? Sem sagt, ég ætla að nefna hérna nokkra karaktera, svo er mér vaðist tunga tönn, ég er að nefna hérna 4 karaktera og ef þeir væru í íslensku samfélagi í dag, hvað myndir þið held að myndi vinna við? Meinar ég myndi bara sjá þá? Já, sem sagt, bara út frá þeirra karakter í myndunum. Hvað myndi þau kjósa að gera? Já, hvað myndi henda þeim best? Og ég meina, hér er náttúrulega, þú veist, ok, ég ætla bara að byrja. Þetta er erfið spurning. Já, ég ætla bara að byrja að telja upp. Hans Landa, Vincent Vega, Nice Guy Eddie og Beatrix Kiddo. Þetta er geðveik spurning. Já, og ég meina, þú veist, og hér má ekkert vera að labba og höggva fólk með samuræsverð. Nei, ég skil hvað við og ég get alveg sagt þið, það poppaði strax upp í hausnum. Já. Eins og Nice Guy Eddie, bílasali. Já, veistu hvað ég sagði? Kóka er fasteignarsali. Ég sé alltaf. Það er svolítið svona svipað, sko. Sölumar? Já, Sölumar, nákvæmlega. Þú veist, hann er að sína einhverja íbúð, geðveitt spenntur og þú veist, er með gullkeðinu og eitthvað svona. Og þú ert eitthvað að skoða, þú veist, hjá honum og svo ferðu kannski að setja út á eitthvað, skilur. Heyrðu, það er komið að við þetta og það grennu hérna, þá bara snappar hann. Hann bara, ég veit allt hvað er í lagi hér og ekki í lagi og þú skalt ekki halda það og þú vitir eitthvað hvað er í lagi hérna. Ég bara, sorry, næska þetta, en þú veist, en ég sé líka að þú veist, það komið tími á hérna lagnaminnu og þú veist, og hann bara tekur upp byssu, dröllaðar út núna. Þessi íbúð verið seld manninu sem býður þarna fyrir utan, eða þú veist. En þá var hann ömurlegur fasteignarsali. Já. Ok, höldum áfram. Næska þetta, það er einhvers konar sölumar. Já. Og við komum sem Hans Landa, fyrsta sem poppa upp hausnum er lögfræðingur. Ég líka? Nei! Jú. Og veistu hvað? Ég sé hann fyrir með svona samningamann fyrir voldu sjávarútvegsfyrirtæki. Og ég hugsa að það reyndir ekki lengra, sko. Já, þú veist, ég sé fyrir mér, þú veist, ok, það þarf að hérna komast yfir aflaheimildir í einhverju ríki, svo Namibí, ég veit ekki okkur myndi eftir það í hug, og Hans Landa er sendur á svæðið. Og hann finnur út úr þessu? Já, neða, sko, bara til að múta mennum. Hann mætir og þú veist, þegar Hans Landa mætir á svæðið, þá er hann alltaf geðið tress. Manst ekki eins og, þú veist... Og mjög klár. Já, eins og í bíónu þegar hann hittir, þú veist, hérna, Bridget Von Hammersmack með Brad Pitt og þeim, þegar þeir eru ítalar. Hann byrja að geta skemmtilega. Og alveg sem það mætir hérna í upphafinn á Inglourious, bara selja propidít, illalapitit og eitthvað svona og hann býður hún minn og gefur hún mjólk og hann er rosa næs. En svo byrjar hann. Þannig að þú veist, þegar eitthvað sjávarútvegsfyrirtæki sendur hann í annað land til að komast þér af og þú veist, þá hann að fara að múta sjávarútvegsráðherranum í landinu eitthvað og hann byrja bara eitthvað að þykja mjólk og eitthvað svona, síðan bara byrja hann, hvað hafði þið þegið miklu upphæð í þróunaðastoð frá Íslendingum? Bara svona mikið? Ég við þá ekki svona skilið. Þú bara pæla svo mikið. Þannig að Hans Landa var, já líka, hann verður örugglega notað til að terroræsa blaðamenn, þú veist, Helgi Seljan að veipa fyrir utan Kaffi Vest, kemur bara svartur bimmi bara, missi Helgi Seljan, og hann bara, fuck. Á Hans Landa komið. Já, en hörru, ok, Vincent Vega. Vincent Vega. Barþjónn. Vákaðurum í svipað. Þú ert að djóka? Nei, ekki alveg barþjónn. Hann var að sjá reksturinn á svona strippstað í Kópavogi. Svona í svona iðnahverfinu. Þú veist það sem Goldfinger var. Já, Ástæður hugsaði ekki þú segir reka. Já, svona basically svona gaurinn svona aðeins að kíkja á bókhaldið og eitthvað svona. Þú veist, Marcellus á þetta. Þú veist, hann Geiri Goldfinger eða eitthvað Marcellus. En Vincent er svona hans maður, þú veist. Hann er smá klassi, þó að strippstæðir séu ekki klassi. Þá einhvern veginn er hann svolítið svona
að svona aðeins að tjatta við high-end kuna á eitthvað svona. Ég held að Vincent væri mjög góður í því, sko. Ég hef bara aldrei litið á hann sem lítur. Nei, að því að Marcellus á strippstæðin í Kópavogi. En hann er að reka fyrir hann? Já, að því að Vincent var að reka business fyrir Marcellus í Amsterdam. Þú veist að Tarantino var náttúrulega spá í því að gera mynd The Vega Brothers, sem þá Vic Vega, Michael Madsen og Vincent. Hann revílaði daginn í podcastítali hvernig sú mynd hefði verið. Veistu hvernig? Já, nei, ég man ekki eftir þetta. Hefði verið ein helgi þessi Vic Vega fer til Amsterdam að hitta bróður sinn Vincent. Þannig að við erum að hangi Amsterdam með þeim í heilli bíómynd. Það hefði verið geðveikt. Það er að gera eitthvað skemmtilegt. Já, algjörlega. En allavega þannig að Vincent hefur reynslu af svona rekstri. Já, smá rekstri, sko. Og ég vissi þetta ekki, en bara svona ef ég er að dæma út for fiction. Já. Svo fyrir mig bara. Ok, en við erum að svipmynd territory, skilju. Já. Heyrðu, Beatrix Kiddo. Sko, fyrsta sem ég datt í hug, sem kannski meikar ekkert sens fyrir hennar karakter, og það tengis kannski ákveðna atriði í Kill Bill. Og eins og þetta er bara fyrsta sem, ég er alltaf ekki búin að hafa neitt tíma undirbúið svörin. Nei. Fyrsta sem ég datt í hug var kennari. Já. En það meikar samt ekkert sens. Ég er kannski bara að tengja þetta við atriði þegar við fáum nafni hennar og það lesi upp í tíma. Já. Manst ekki? Jú, ég held að það sé eitthvað svona blandast. Já. Bara eitthvað undirmeðundan dæmi. Já. Ég hugsaði að hún væri svona framalega í einhvers konar réttindabaráttu, kvenréttindabaráttu, var með feminist podcast og fá Eddu Falag til sín og eitthvað svona aktivisti. Já, ég held það, sko. Af því hún er warrior. Hún er algjör warrior og hvernig, sko, mannst á sjúkrahúsinu þú hún í dái. Þá eru gaurar að misnota hana. Já. Ok. Og Bill, kallinn hennar, ofbeldissamband. Algjörlega. Hún reynir að flýja, reynir að giftast öðrum gaur, Bill mætir, stútar öllum. Ég held að hún væri mjög mikill feminískur aktivisti. Það er áhört bygg. Já. Það meikar mjög meira sens fyrir karakterinu. Já, staðið fyrir hún að samuræsverð til að dreipa einhverja dúta, sko. Þá væri hún að átað á í podcastið eða eitthvað. Áhört bygg? Já. Heyri, ok. Síðan... Var það búið? Þannig voru búin með alla þessa fjóra. Ég geti verið að svara þessi spurningu bara restan af þess. Já, þetta er ekki gaman. Sko, hvaða leikara værið þú til að sjá í Quentin mynd sem þú ert ekki búin að sjá? Einhvern svona skemmtilega karakterleikara, þú veist. Við erum búin að fá Pacino, við erum búin að fá De Niro, þú veist. Við erum búin að fá Pam Grier og eitthvað svona. Og ég með þess að búin að fá svona litlar, ekki litlar, svona minna þekkta leikar sem ég bara kannski, yes, hann er í Tarantino mynd. Þessi Timothy Olyphant í Once Upon a Time. Algjörlega. Sem er æðislega leikari. Veistu hvað ég fór að hugsa? Hvað ert þú með? Ég fór að pæla einhverjum svona, að því þú þarft að velja Tarantino-esklega leikara, fattur þú? Þú veist, Meryl Streep eitthvað leikona. Hún er ekki Tarantino leikona. Þannig að ég fór að hugsa einhvern veginn svo Tommy Lee Jones. Tommy Lee Jones? Alltaf æðislega leikari. Já, Woody Harrelson, Matthew McConaughey, Jennifer Lawrence. Jennifer Lawrence áttur nú að vera í Hateful Eight. Á tímapunkti, hún kom til greina sem Daisy, sko. En ég er samt fegin að hann fór aðlega. Já, að því að Daisy er trúverðari sem svona gang leader sem eldri kona. Sammála. Jennifer var náttúrulega bara 20 og eitthvað ára þegar hún hitti Tarantino. Hún er of ung, sko. Við ætlum ekki að Jennifer James lífi er meira með svona grófari. Já. Því að Jennifer Lawrence er svona falleg stelpa. Já. Og ég er ekki að segja að falleg stelpa geti ekki verið einhverju gang leaders, en mér varst hún svona trúverðari. Hugsa ég náttúrulega sá aldrei Jennifer Lawrence í Hateful Eight. Ég var með eitthvað, það var eitthvað leikar daginn. Þú veist, heldur að Keanu, ef við tökum bara einhvern veginn svo Keanu Reeves, nei, einmitt, það er ekki Tarantino-legur leikari. Nei, og félagið mér sendið mér skilabóðum daginn eitthvað, afturlega þetta geðu ykkur leikar í Tarantino-mynd. Ég man ekki hvað það var. En þú veist, einmitt, ég hugsaði einmitt, eins og Matthew McConaughey, sem finnst gaman að tala, Woody Harrelson, sem er góður að tala, þú veist, þeir geta allir verið svona skemmtilegir Tarantino-leikarar, sko. En ég meit samt í huga. Já. En það hefur verið, kannski, er það talað í dag? Þú veist, væri þessi leikar kannski 10. myndin hans, eða hefði hann geta verið í Reservoir Dogs? Ég er bara að tala í dag. Af því það er svo erfitt að við ætlum að taka alla þá sem hafa verið til. Og má ég samt segja hvernig þetta datt í hug? Já. Að ég elska þann leikara, sérstaklega nokkrum árum. Og það finnst mér vera Tarantino-leikari, og hann komist í greina, held ég, sem Mr. White í Reservoir Dogs. Ok. Það er James Woods. Það er gott pick.
Hefurðu heyrt þetta? Já, sko... Ég held með þess að umbúsmann hafi offað þetta. Já. Woods sá ekki svona handritið, komst þessi setna og rak umbúsmannu sinni. Það var eitthvað svoleiðis. Já. Helst ég. Númer 1 hjá mér. Hvaða leikari ég myndi vilja sjá í Tarantino mynd? Í dag? Já. Eða svona, já, og bara síðan maður hefur byrjað að fylgjast með bíómyndum. Tom Hardy? Nei, Lawrence Fishburne. Hann átti til dæmis að vera Jules. Já, ég vissi það. Og umbúsmaður Lawrence sagði bara ekki taka þessari mynd. Pældi í því að hlusta á umbúsmanniðinn og segja nei við Pulp Fiction, en ég meina þegar það er bara í byrjuninni á ferlinu, þú veist, þú kannski, er ég bara búin að gera eina mynd. Þú veist ekkert hvað verður mann. Nei, akkurat, sko. Hann hefði verið geðvikur sem Jules og sá sem var líka paraður við hann var Daniel Day-Lewis, en ég held að Daniel Day-Lewis hann getur leikið allt, en ég, sko... Og hann getur leikið fyrir alla. Já, en það er eitt með Daniel, þó hann sé búin að vinna 3 Óskarsverðlaun og hann er oft svona rankaður sem efst, sem best í heimi og allt þetta. Hann hefur ekki nóg mikið svona komist flavor. Hann er svo alvarlegur. Í líka Gangs of New York. Var hann ekki pínur svona í stuði þar? Jú, hann var í stuði, algjörlega. Jú, reyndar. Það er reyndar svona mest upp hlutverkið hann, sko. Ég er að sjá fyrir mér, hvað hét hann? Bill the Butcher? Nei. Bill the Butcher, já. William Cutting. Já. Tarantino-esk karakter? Já. Einhver leiti? Reyndar Bill the Butcher. Já. Snævar? Já. Ok, ég samþykja það. Við samþykjum, ef að Daniel Day-Lewis hlustar á þátt, hann má leikið Tarantino. En númer 1 hjá mér hefði verið Lawrence Fishburne. Lawrence Fishburne? Já. Ég er að hugsa hann sem Jules, af því að ég fíla Fishburne, en mér er alltaf þótt Jackson verið með miklu meira svona komist flavor heldur en Lawrence Fishburne. Samuel Jackson. Já, sko, ég myndi aldrei vilja skipta Samuel út, en bara mér langar svo að sjá Lawrence í... Bara einhvern annar karakter í einhverju Tarantino-mynd. 10. myndinast Tarantino er á Sjöndaldarhringnum, hvernig sem við fáum hana. Það væri svo gaman að sjá Lawrence Fishburne. Að því manstu hvað hann var stóra 90s maður. Kemur sterkur inn í King of New York eftir Albert Ferrara. Þetta er ekki Abel Ferrara? Abel, jú, ég er rosalega lélur að byrja að fara hún en allavega en svo náttúrulega Já, hann átti 90s og góða tíma fyrir Fishburne. Já, hann var geggjar í Boys in the Hood og... Just Cause, maður stættir henni. Já, en svo náttúrulega bara þegar hann leikur Morpheus, þá bara verður hann einn mest uník karakter í mainstream krimmitasögu. Þú veist, bara leðurfrakkir, sólglerúin, eða í austurlenska bardagabúningnum að slást við Neo. Ég er að hugsa hvað leikara félag var. Já, ertu ennþá að reyna að finna það? Já, ég er ekki að muna. Hann sagði eitthvað leikara. Mér langar að sjá hann í Tarantino-mynd. Manni hver það var. Já, við verðum svona að halda áfram. Við höldum áfram. Þátturinn býður ekkert. Já, heyrðu, ein spurning í lokin áður en við vindum okkur í alrættin. Ok, það var rétt. Ef þú, hvaða karakter í Quentin mynd er svona líkastur þér og þú mátt ekki breyta þér ef ég var í gangster eða eitthvað svona essensat þannig að við getum náttúrulega aldrei valið einhvern eins og Hans Landa eða Jules eða eitthvað því við erum ekki morðingar sko. Nei, en eiginlega allir karakterir í Tarantino-myndum eru morðingar. Já, þannig að núna reynir á hvaða auka karaktera þú mannst eftir. Veistu hvað ég sá því ég fyrir að hugsa þig í Tarantino-mynd? Ég satt með henni í huga. Ok, segð mér það. Nei, segð þú fyrst. Ég sá þig fyrir mig sem Lance sem er að selja hérna Vincent heroinnið. Ertu að tala um Erik Stolt? Erik Stolt? Sem síðahárið? Já. Og í sloppnum? Já. Bara... Sér það með sem dóp? Já, þú veist, það getur bara karakterinn. Þú veist, Lance er í þeirri stöðu vissulega að vera að selja dóp. En þú getur sem bara að sykurskattur verið að hækka svo mikið að þú fyrir að díla bara nammi svona underground og hér er mér popsmell og hérna, ef þú vilt vera alveg crazy þá er ég hérna með súkulegbitakökur Þú sér mig fyrir þau sem lett. Já, því hann er svo næs, það er gaman að koma til hans og ég verður að koma til þín og kaupa að þér heroin. Hann er hress. Já, og þú bara, heyrðu, þú ert svona 90-skur. Ég bara, já maður. Heyrðu, þá farð þú sérstakann afslátt af þessu gæða heroini. Heyrðu, svo er þetta líka eitt. Hann virðist ekkert fara mikið út úr húsi. Já. Það fíla ég. Já, einmitt, já, ég er að segja þér það. Okay. Og hann er bara svona vinilegt væp. Og þú veist, það er auðvelt að hanga með þér og þú ert svona með gott væp, sko. Þannig að ég sá þessum Lance eða Marcel, protectionistan í Inglourious Basterds, sem Sorsiana var að deyta.
og ég meina þú varst pikkar svo sinni á þann, þannig að Býtu. Gaurinn sem skýtur sígarettunni í filmurúluna bak við tjaldið. Já. Marcel, stór Já, svartingurinn. Já. Hann var næs. Já. Ok. Ekki, þú veist, jú, hann myrðir alla nasistina, en samt ekki með köldu blóði. Hann alltaf bara skýtur sígarettu í filmurúluna. Á, ég segi ekkert mitt að því. Og ég var búin að, ég notaði þessa spurningu fyrir eitthvað svona áskonu þátt. Bara hvað Quentin Tarantino karakter myndur vilja hanga með. Já. Held ég að orða það þannig, sín tíma. Og ég var aldrei verið sjálf á mig. Og ég hugsaði mér, ég var alveg til að vera hann. Að ég má breyta aðeins spurningunni. Ordell Robbie. Af því, ástæðan fyrir ég valdi hann. Og Samuel Jackson í Jackie Brown. Já. Hann elskar byssur, ég elskar byssur. Hann virðist horfa mikið á sjónvarpi, ég horfa mikið á sjónvarpi. Líka Lens. Lens er kannski trúlegri kostur. En það var bara Robbie svo ógeðslega svalur að ég var til að vera hann. Já. Að þið við erum að tala Jackie, þá sá ég bara þyrfti að vera, sko. Max Cherry? Já. En það? Já. Hann með svona eigin rekstur og þú veist, hann svona frekar easy going, en samt, hann kannski ekki algjöru búlsiti. Flottur gaur, og hann til að taka smá áhættu. Þú veist, eins og þegar hann aðstoða Jackie. Og hann skotin í Palm Green, eins og þú. Já, nákvæmlega. Þannig að hann tekur sjens. Algjörlega. Og þú veist, að fara út í kvikmyndagerð eitthvað svona. Það að taka smá sjens í lífinu, sko. Þannig að ég tengdi mig mikið við Max. Þú veist, hann myndi aldrei vilja... Fyndi? Já. Vissulega miklu eldri karakter en ég en þú veist... En við erum ekki að pæla í því. Nei, maður bara fer inn í sálina, skilur. Ef ég væri 56 ára og byggi LA og þú veist, já... Þetta, ég þyrfti að velja einhvern svoleiðis, eða ég myndi velja Marcel í Inglourious, en ég ætla að velja Max Cherry, en Marcel svona næsti. Max Cherry gott fyrir. Já, að því Marcel vinnur í bíói og svo Sjanna get heillandi karakter og svona, ég var líklega til að hanga með henni, sko. Shit. Heyri, þá forrétturinn búinn. En þetta hefði bara getað verið aðrétturinn, þetta var skemmtilegt. Nei. Ok, en þetta er bara fötismekk. Það sem er gaman við svona spurningar, er að þeir sem er að hlusta núna eða horfa þannig þátt geta svolítið tikið þátt í. Já, einmitt, fara að pæla sjálfur, sko. Fara að pæla sjálfur og er með eitthvað svona pics og hvað er valdan þennan? Já. Þannig að það er alltaf skemmtilegt. Já. Þetta var góð svona upphittun. Yes, sir. Núna ætlum við aðalréttin. Við ætlum að fara að tala myndirnar hans, meira við búin að gera, og við ætlum að ranka þér. En ef við ekki fara upp, byrja númer 9. Yes. Já. En ef við ekki skiptast bara á. Jú, og ég fer veltið fyrir mig líka að því ef að myndinar mætast ekki í sama sæti, hvora ég var að taka á, hvora ég var að krifja hvenar. Ég segi bara þegar að hún er nefnd fyrst. Þannig að segja, dæmi. Ok, ég skil þig, já. Fyrsta myndin þín er Reservoir Dogs. Já. Hún kannski nummer 4 á mér. Já. Þá tölum við bara hana þegar þú kemur með hana. Svo þegar kemur að henni hjá mér, þá segir ég bara, ég á með Reservoir Dogs í þessu sæti, þá erum við búin að taka þá umræðu, svo bara höldum við áfram. That's a bingo. Þá fer ég hérna. Er það ekki? Jú. Þá fer ég hérna. Hvað ertu með í vasan? Ég hef þetta svo nála hjartanu mínu. Listin. Er það handskrifa líka? Já. Er það minnir í síman? Er það glata? Nei. Finnst það samt bínu glata? En þú veist, ég hef... Sorry, er eitt sem ég gerði líka? Já. Sem bara svona smá bónus. Það er ekkert að taka neitt langa tíma. Ég upp á djókið. Þá fór ég í IMDb og ég skrifaði niður hvað alla mynda fóði einhvern. Mér langaði að sjá hver basically er nummer 1 bara på djóki, ég ætla að segja þér eftir að þú veist það ekki. Já, lestu fyrir mig IMDb útgáfuna. Ef að gera það fyrst núna. Já. Ég er ekki búin að alveg rafa en alveg. Já, af því við munum pottet vera kannski aðeins öðruvísin í IMDb. Alveg pottet. Mynd, þessi fær 8,9 á IMDb. Það er eina myndinast Tarantino. Perfect. Já, fyrir mér smá giskleik. Já. Nú ætla ég að fá að leiða þér að þessa. Já. Þú ætlar að segja það sem Pulp Fiction, sem 8,9, það er rétt hjá þér. Þannig að hún er rauninni, ef þú ræðir sig, gera IMDb-lista fyrir Tarantino-myndar, þá er Pulp Fiction nummer 1. Næsta mynd er með 8,4. Hvaða mynd heldur það sé? Inglourious. Nei. Ok, byrju. Okkur er þetta svona ógeðslega gaða maður. Já, byrju, ok. Það er Reservoir Dogs? Nei. What? Django? Jöp. Ok. Django er nú 8,4.
Hún var í raun öðru seti. Ok. Ok, 2 myndir sem er 8,3. Sko, ég ætla að nota útlökuna fyrir hennar. Það er ekki Death Proof, það er ekki Hateful Eight, það er ekki Jackie. Þetta er örugglega Kill Bill, Wall 1 og Reservoir Dogs. Wow. Reservoir Dogs er önnur þeirra. Ok. Ekki Kill Bill. Reservoir Dogs og Inglourious. Já. Ok. Það er rétt hér. Ok, næsta 8,1. Já, nú erum við náttúrulega búin með helmingi næstu þannig að segjum við þá ekki bara Kill Bill? Jú, mér minnir að nummer 1 sem er 8,1 og 2 8,0 og ég segi það bara 8,1. Ok, næsta er í rauninni 7,8. 7,8 IMDb. Það er ekki margar eftir, er ekki bara 4? Jú, Once Upon a Time in Hollywood. Nei. Djöfullinn maður. Snævar, skýta á þig. Já, Hateful Eight. Það er rétt. Hateful Eight með 7,8. Næsta mynd er með 7,6. Once Upon a Time? Já, okay. Rétt hér. Svo 7,5. Jackie. Já, og svo 7,0. Það er bara 7. Death Proof. Já. Ok, þetta er IMDb. Því Pulp Fiction var að hanga í 9 í mörg ár. Já, IMDb. Já, auðvitað rockar mynd skorið upp og niður. Já. Ok, þetta var svona side note. Geggjað. Þetta er IMDb-listunni, ég gerði bara rétt á hann í kom. Ég var gana að sjá hvað IMDb eða þessast fólki þar, þeir sem kjósa þar. Það er náttúrulega bara einmitt, það er svo óbáslega margir sem gefa einhvern og svo tekið meðtala því. Já. Og alls konar fólk. Já, og það er alveg ógeðslega næs mælikvarði, en svo náttúrulega spila smekkur alltaf inn í, svo til dæmis Terrence Malick myndir fá ekki háa einhvern á IMDb, að nægilega háa einhvern finnst mér, en ég dýrka það ná bara til mín, sko. Ég get sagt það að ég hef ekki lagt í hann. Hann er póetrískur, hann var heimspekikennari í 20 ár eftir Days of Heaven og hans master í því þarf að segja fyrirmynd heimspekingur er Heidegger sem er svolítið, ekki erfiður heimspekingur en svona, það er svolítið dýpi en förum ekki í Malick. Nei, þetta er ekki Malick þáttur. Ég get tekið 3 tíma Malick þátt. Okay. En hérna, ok, eigum að henda ykkur í 9. Já, og þú ert gestur og þú byrjar, þannig að þín Tarantino mynd sem er í 9. sæti, þess að botmyndin hans, botmyndina sem mér langar að taka fram áður en í nefnuna, að ranka Tarantino myndir og segjum bara botmynd í Tarantino katalóknum er góð mynd í katalóg hjá öðrum leikstjóra. Það er að segja, hann hefur gert svo margar góða myndir að sístu myndirnar hans, ef við getum talað um sístu, eru samt geðveiku myndir. Eru betur en 80% öðrum myndum. Já. Þannig að við skulum bara hafa það á hreinu að þó að einhver mynd sé neðarlega næst eða eitthvað, þá er hún ekki léleg. Ok, áður nú svarar. Já, giskaði, ég held að þú giski. Ég ætla að giska. Já. En áður nú svara, áður nú segjum hvað myndið er. Þá var ég að spyrja þig. Fannst þér erfitt að fylla svona lista, eða þetta ranka þér, áttur erfiðast með toppin, eða það sem er botninum, eða var eitthvað svona miðjustríð? Já, sko, þetta er mjög góð spurning, en þess að ég var alltaf með lista svolítið í hausnum. Já. Þú veist, einhver hefur spurt mig fyrir árið síðan eða 5 árið síðan, hver er uppáhalds Tarantino myndin, hver er lélegasta. Þú veist, ég er alltaf að geta svarað þessu, sko. Já. Og það breyttist ekki, af því það sem ég gerði núna var að ég tók alla myndinar í einni beit. Þú veist, ég er búin að sjá Pulp 20 sinnum með að, þú veist, Kill Bill ég ekki hvað oft, en ég vildi koma bara ferskur út úr ofninum núna og hafa hortan þeirra bara allar, bara back to back, bara taka bara kvöldin fyrir þennan þátt og stúdera þetta bara og setja í samhengi. Og það kom mér smá óvart hvaða mynd færðist upp og hvaða myndir færðist aðeins neðar. Okay. En fyrst á síðasta Þær heldur sér. Okay. Síðan þú er komin nær jaðarnum, þá var ég svona ekki surprised, en þegar í miðjunni, það er svolítið lifandi, það er svolítið flæði, sko. Ég lenti vandræðan þar. Já, nákvæmlega. Þannig að og ég ætla síðan að segja á eftir hvað 2 myndir voru svolítið svona bara berjast. Já, nákvæmlega. Ég átti líka svona boxbardagar, sko. Ok, númer 9 þér. Já, 2007. Viltu ekki skam? Já, ég með þetta er Death Proof. Já. Því miður. Ég ætla bara að segja strax líka, ég með hana líka. Já.
Ok. Þannig við tökum bara aðeins Death Proof spjall núna. Og skjótum aðeins inn að Tarantino sjálfur segir að þessi mynd sé svona mestu hans sé ekki mistök en hún feilaði í box office, semst ekki góð aðsókn, engin verðlaun, fólk, eiginlega ekkert word of mouth, hún bara kom, fór og hann fór í þunglindi. Og hann hefur basically sagt líka Death Proof er lélegasta myndi mín en samt hann alveg sáttu með hana, skilur þau? Ég meina hún hefur geðveikan bílahassar og stöndin í henni, bílahassar stöndin er með því betra sem þú sérð í nokkri annari mynd ef við erum að taka bílastönd. Þannig að fyrir þá sem elskar svoleiðis, car chase og svona shit, þá er þetta myndin. Af hverju þetta versta myndin hans? Af hverju er númer 9 hér? Sko, taktu bara til dæmis eftir samtölunum. Það er malað og malað og malað út í eitt sem er alveg mjög Tarantino-legt, en það er engin undirliggjandi spenna. Sjá til dæmis eins og í Inglourious. Hans Landa mætir til Monsieur L'Appetit og það er rafmögnu spenna. Við sem áhörundur vitum ekki að hann er að fela gyðinga undir gólfþiljunum. En Hans Landa er samt að mæta hana þannig að það er einhver ástæða. Síðan fer kameran niður og undir gólfið og sýnir okkur áhörundunum, jú, The Dreyfuses eru undir þiljónum. Og á perfect tíma líka. Já. Og þannig að þeir tala og Hans Landa bara skrifi bókina sína eins og góður lögfræðingur eða eitthvað. En þú ert allan tíman á nálum. Og öll samtölu myndinni eins og á barnum, þar sem rendezvúið var, þar sem, þú veist, bastarðanir deyja, eða allir þýskumælandi bastarðanir, eða í leikhúsinu eða eitthvað. Þar samtölun hafa svo mikla vikt og þeir eru svo vel uppbyggð og samtölun revíla styrkleika og veikleika karakterana. Eins og Hickok sem Michael Fassbender leikur, hann klúðraði þessu í kjallarónum. Þú veist, já. Og eða samtölun í Pulp Fiction. Finnst það ekki verið Death Proof, tala um það? Já, það er það sem ég reyna að koma orðum að er að samtölin í Death Proof eru bara eitthvað svona út og suður að tala þessa bíómynd eða hitt eða þetta eða það er hann í uppæfi einhver gerðlega að leika svona Southern Boy og þau fara öll að hlæja og svo eru það á pöfni þessi Tarantino er sjálfur barþjónn og hann er sjálfur að láta þau taka staup og eitthvað svona og hlutunum miðar svo illa áfram. Þannig að þar liggur veiklingin síðan er alltaf verið að byggja upp undir að Stunt með Mike færi að gera einhvern anskotan því þeir náttúrulega plasera það mjög fljótlega hann er að fara að gera einhvern fjandan hann er vondikallinn slassið gauri eða eitthvað slíkt sko en það kemur bara rétt í lokin og síðan færðu í fyrsta kaplanum, þetta eru 2 kaplar síðan í miðjukaplanum þá ertu með lögreglumennina 2 sem Michael Parks leikur og sonur hans sem sonur hans leikur Obi í Hateful Eight einmitt og Michael Parks er í fleiri myndum eftir Tarantino, hann er náttúrulega í Kill Bill og fleira. Og þeir tveir eru þannig labbandi á gangin að tala þetta situation. Þú veist, þannig ertu með bílslys og þessi gaur er búin að gera þetta áður og þú veist, það er eitthvað bogið við þetta. Talað, en þeir að tala hluti sem við áhörundir eiginlega vitum og mér fannst einhvern veginn, ég veit að hann var að reyna, þú veist, þeir voru náttúrulega að gera Grindhouse. Snævar er með bók hérna sem ég á. Já. Grindhouse bók sem fjallar gerð myndana. Já, og fyrir áhörundur, eða hlustendur sem, jú, það er áhörundur líka. Já, áhörundur líka. Fyrir hlustendur og áhörundur að Grindhouse var ákveðið þing í 70s á Bandaríkjunum. Það er að segja, þú fórst í bíó og horfðir á doppelbíl. 2 myndir hlið við hlið og þær voru svona röff myndir, svolítið klikkaðar, exploitation myndir. Og svo í milli mynda að það voru trailerar. Þannig að Robert Rodriguez og Tarantino sem eru miklu vinnir, Rodriguez gerir Sin City og Desperado og fleira, þeir tíma upp til að gera Grindhouse mynd. Nútíma Grindhouse mynd í rauninni. Þannig að með öllu þessu skrýtna stöffi sem er í Grindhouse, öllu þessu ykta stöffi og og þá bjuggu þeir til trailera í bílunum á milli sem er þá fake trailerar og Íla Roth fekk að leikst einu trailer og þú veist Machete varð síðan mynd sem var síðan mynd með Danny Trejo og Rob Zombie leikst einu trailer og eitthvað svona þetta er huge concept og bókin fer vel yfir þetta concept en síðan feilar þetta concept í miðasölu. Af hverju feila það? Fólk mætti ekki í bíó. Hvað heldur það af hverju ekki?
Þeir áttu alveg sína aðdáendur, okkur mættu þeir ekki þessa mynd. Við pælt í því? Já, ég er mikið pælt í því. Stundum held ég bara að þú getur svolítið glemtir. Það að segja að Tarantino var búin að upplifa velgengni fram á þessu. Já. Og samtölunni Pulp, þau eru alveg útpæld og rosalega vel uppbyggð og Kill Bill rosalega útpæld mynd og mikið sjónaspil og eitthvað svona. Síðan þegar kemur að Grindhouse þá ég vil náttúrulega ekki fullir það kallinn. Nú er bara þín kenning. Já, nú er ég bara álykta og tek fram, ég elska manninn, en ég held að velgengnin var aðeins búin að stígun til höfuðs á þann hátt að hann hélt bara að hann gæti gert hvað sem og fólk myndi kaupa með það. Ég held mér að hann að viðurkennda, sagt það. Já, hann hefur svona íjað einmitt að þessu, sko. Þannig að, og ég meina fólk var greinlega bara ekki tilbúið í 70s mynd sem lítur illa út. Ég meina þeir rispuðu filmuna. Já, bara einmitt viljandi gert. Til að láta hann að líta illa út, til að ná þessu lúkki. Var þetta of extreme? Fóru þeir of langt? Sko ekki fyrir aðdáendur Grindhouse, en þá voru greinilega mjög fáir aðdáendur Grindhouse. Og fólk var bara einhvern veginn ekki að kaupa þetta. En síðan, já, en heilt yfir, þú veist, ég held að fólk hefði keypt, en síðan náttúrulega þegar myndin fyrir dreifingu Evrópu, þá búið breytið þetta niður. Þá var þetta ekki gefið út sem Grindhouse, þá var Planet Terror gefið út sér, og Death Proof sér. Þú manst alveg eftir þessu. Mér finnst það hreikilegt, af því að ég upplifði bara þannig. En ertu búin að sjá bíóútgáfuna? Hefurðu séð styttri útgáfuna af Death Proof? Ég búin að sjá 113 mínútur útgáfuna. Það eiginlega bara útgáfuna sem ég sá líka bíó en heima. Sko, ég var að leita af styrstu möguleg útgáfu. Ég held að það sé bara 70 mínútur. Tommy Walgis nefndaði mig. Já, ég hef ekki fundið hana. Ég var að reyna að finna hana, sko. Hún er betur útgáfa, minni mann að sagt. Já, og það hlýtur að vera betur útgáfa, einfallega vegna þess að lopin er svo teygður í samtölum kvennana. Það er sitja á kaffihúsi og tala, það sitja á bar og tala, það er tala og tala og tala og tala. Finnst þið spennandi karakterar í Death Proof? Ég náttúrulega elska leikonuna Rosario Dawson. Hver elskar hann ekki? Æðisleg. Já, hún er geðveik, sko. En karakterinu, finnst þú góða karakterinu? Nei, mér finnst karakterinu flatir, sko. Sem synd fyrir Tarantino. Já. Maður gerir svaka kröfur. Já. Af því karakterinu eru svo svakalega lítrikir og í sterkir og í ramma eru þeir ólíkir. Það er að segja út með nokkra karakterar í senu. Og þeir eru ólíkir. En, þú veist, maður var farin að þú veist, þegar maður farið að hugsa Death Proof, þá var maður að ruggla karakterum á milli kapla og bara byrju, hún var svona, nei, þessi var svona eða eitthvað svona, skilur við. Þetta blandaðist allt einhvern veginn saman og áhrifin voru ekki nóg sterk fyrir mig. Sammála. Já. 100% sammálaður. En þú veist, ég meina, bílahassarinn er geggjaður og ég get ekki ímyndað með hvernig hefur verið að taka þetta upp og horfa Zoe Bell hangandi þannig á húttinu og þú veist að hún gerir stöndin sín sjálf. En Zoe Bell er náttúrulega stöndari. Ég held að það er aðal vinnan hennar. Já, það er aðal, og hún lék Úmið Thurman. Hún var stöndið hennar Úmið Thurman í Kill Bill. Já. Ég var að segja eitt með Death Proof. Þetta er eina Tarantino-myndin sem ég hef séð einu sinni. Já, ok. Ég hef ekki séð hann aftur. Mér langar alltaf að sjá hann aftur. Ég var fyrir svo miklu vonbrigðum. Að ég sá þar báður, ég sá Planet Terror, og því mér finnst Planet Terror skemmtileg. Mér finnst Death Proof ekki nógu góð. En core conceptil ekki Death Proof finnst mér rosalega óáhugavert að maður sé að drepa með bílunum sinum. Já. Mér finnst það bara ekkert spennandi. Ég upplýði svolítið nýtt í horfa hana núna og mér finnst það alltaf svo gaman þegar myndir fá nýja sögn. Algjörlega. Og það er kannski út af umræðu líðandi stundar. Þegar Stuntman Mike í seinningkaflunum er búin að vera að negla bílunum sínum utan í stelpunar. Og það er bara, what the fuck, hvað er aðeins og gauður? Því þetta er bara einhver stranger on the road. Að taka framúður þegar maður halda eins og fyrir hann bara að negla bílum utan í og það er bara átt að sjá því, þetta er brjálæðingur. En svo ná þær að fokk honum upp. Og hann bara eitthvað, I'm sorry ladies, I was just joking eða playing eða eitthvað svona, skilur við. Hann afsakar sig nákvæmlega eins og kynferðisafbrotamenn. Þannig að ég fór það að sjá. Ég fór að sjá Stuntman Mike sem nauðgara eða eitthvað slíkt en myndlíking er sem sagt nema þetta er bara þá bara svartur bíl sem er að bomba á þar, skilur við í staðan fyrir, þú veist, pilla í glasi eða eitthvað svona ógeð, þá er þetta bara einmitt þannig. Hann er nýðingur. Og hans nýðingstól er bíllinn. Eins og þegar hann býður stelpunni far
á barnum í fyrir kaflanum og hún bara, heyrðu, ég bara fer hérna til hægri too bad, við erum að fara til vinstri eða eitthvað, og hún bara, ha? Og hann bara dreipur hana, þú veist, með því að stíga bremsuna og hún kastast í að því hún ekki í belti og sko, Tarantino fær hugmyndina að því hann er bílhrættur að deyja í bílsleysi og svona og hann er að kjafta við Sean Penn, leikara og Sean Penn segir bara, heyrðu, já, Tarantino var að spája að kaupa sér Volvo, að því Volvo eru þekkti fyrir að vera öryggi bílar og Sean Penn segir bara, sko, eða þú ert í alvörinu mjög hrætt við þetta, talaði bara við stöngæja og láttu þá breyta bíl þannig að hann verið deathproof. Hann bara, það hægt? Já, hvernig heldur að stöngæjar gera bílaslys atriði í bíómyndum? Bílanir eru deathproof. Það var bara einhver stálgrindur og eitthvað svona. Og styrkja þakið og allt. Og hann fekk þetta alveg að heilan, að bíl geti verið deathproof. Þannig að stuntman Mike, eins og þegar hann drepur stelpuna í fyrirhlutunum, býður henni far. Hún er ekki í belti á einhverju skítasæti, en hann er strappað niður eins og stuntmenn, svo bara fyrir hann að negla á bremsunar og skransa og svona, og hún kastast til og deyr á endanum. Já, algjörlega. Já, allan að, og þú veist, þetta er svona ákveðin svona myndlíking fyrir nauðgun. Þannig ég fór að sjá myndina þannig og alveg svo þegar hann fyrir að afsaka sig, ég var bara að grínast, getum við ekki aðeins slakað á og svo margir segja, þetta er misskilningur og það er stúdunum, það er lemjan í klessu. Þannig ég er svona, var Tarantino að hugsa þetta þegar hann gerði myndina eða hann vann fyrir Weinstein já, einmitt, shit og það er enginn sem var að Tarantino ekki vita þetta hann er búin að viðurkenna að hann vissi að Weinstein var ekki ég held að vita þetta allt maður. Hann segir hann ekki basically bara, ég vissi að vera eitthvað en ég vissi ekki að vera svona stórt ég vissi ekki að vera mikið hann er oft sagt það og hann sagði þetta kemur allt upp lýsingar kvennana að þá talar bara, þú veist, þetta bara braut hjartaði mér að góður félagi sem búin að vera með svo trúr og traustur ég meina það sem Weinstein hefur ekki gert fyrir Tarantino þú veist þegar Tarantino vil skjóta Hateful Eight og 65 mm filmu og vera með roadshow sýningar á henni þannig að það þurfti að koma upp þú veist projektorum sem gáttu projektað svona stórri filmu hinga og þangað og Weinstein þurfti að setja þá nokkra milljónir dollara bara í þennan hluta. Já, hann gerði allt fyrir hann. Hann gerði allt fyrir Tarantino, sinn Golden Boy. Þannig að, og eins og ég segi, pabbi Tarantino fór frá honum þegar unga barn og Weinstein gekk honum svolítið í föðustað. Svona faðirfígjur. Þannig að þegar Weinstein er átaður, þá náttúrulega bara brotnar Quentin saman, skilur við. Þú veist, auðvitað vissan að kallinn væri svona vafasamur, orðin fullur og eitthvað svona klípi í stelpur og eitthvað svona. Já, kannski ekki vita nákvæmlega svona. Nei, mér fannst þetta bara vera svona nánir. Að þeir virku meira heldur en bara, hvað sé það, starfsmaður og yfirmaður eða samstarfsfélagar. Þetta var svo. En ég ætla svo sem ekki að fara að segja maður getur bara, það eina sem maður getur gert er að taka Tarantino trúverðan hvernig hann. Já, algjörlega. Ég var ekki á staðnum. Nei, einmitt, og eitthvað svona sko. En ok, Death Proof, hún er númer 9 hér. Já, ég var ekkert svakalega hrifinn og það var mjög auðvelt fyrir mig að setja hann á botnin, sko. Já, bara easy. Það breyttist ekkert hjá mér. Nei. Fyrir alla myndin er einni beit fyrir þáttinn. Það var númer 9 hér. Já. Það var svolítið líka mér. Því miður. Ok, Death Proof, búin að taka hann aðeins fyrir. Kurt Russell samt aðeinslur. Mér finnst bara Kurt Russell alltaf skemmtilegur. Bara stelpuna líka æðislegar. Ég bara maður lítið eftir, af því mér fannst það bara ekki eftirminnilegir karakterar. Já, en þær voru náttúrulega, eins og segi, það skrifast á handritið, af því að... Já, ég er ekki að dæta þær sem leikonur. Nei. Ég er þannig karakterina. Og karakterina byrjar á blaði. Mary Elizabeth Winstead er mjög myndaleg í þessari mynd. Það er mjög klappstýrubúning. Nei. Var hann ekki eitthvað svona klappstýru? Nei, hún var bara einhvern veginn hárið, andlitið og eitthvað svona, og rosalega myndaleg, sko. En ég er miklu meiri Rosario Dawson maður, bara svo það að segja hreinu. Hún er líka hún er svo töff, sko, hún er svo geggjuð, sko. Skemmtileg leikuna, sem tekur sénsa líka. Hún leikur alls konar út maður. Já, bara í Sin City, maður shit hvernig hún er í henni, sko. Gefðu ekki henni. Já, og 25 ára eftir Spike Lee. Landsýnir sá hann. Já, og Clerks 2. Ég meina, Clerks 2, sem hún er að segja í þeirri myndi, bara, ok, þú ert alveg kjörka að hafa samþýtt þetta. Já. Herru, ok, förum við númer 8. Já, byrjað þú.
og ég byrja núna. Þetta var líka mjög easy pick fyrir mig. Ok. Og ég ætla að lefa þér að giska. Hvaða mynd heldur þú að sé nummer 8 með? Once Upon a Time in Hollywood. Það er hárrétt hjá þér. Ok. Er það ekki á þér? Nei. Það er ekki á þér? Nei. Ok. Ég spenntur að heyra hvar hún er á þínu lista. Já. En tökum núna aðeins Once Upon a Time in Hollywood spjall og þú getur alveg talað hana, ég meina að þú talað mjög vel hana, þá veit ég samt ekki endilega hvað sæt hún er. Við tölum nú bara hana og svo bara förum við hrætt yfir hana þegar hún kemur að því mér. Já, gerum það bara. Já. Ok, ég seti nummer 8, hún var ekki alveg að virka fyrir mig þessu mynd. Mér fannst hún vera rosalega rungmynd. Ok. Þarna fannst mér Tarantino vera einum of... Veist, ég myndi... Hvað er íslensk orðið yfir self-indulgent? Sjálfhverf mynd. Já, ég myndi það lýsa henni þannig. Veist, það er rosa mikið bara... Ég sá fyrir mig hann hefði skrifað hana og er bara eitthvað... Allt sem ég skrifa er bara gull. Veist, ég get ekki slegið feilnótu og eitthvað. Ég fekk það úr Death Proof. Að allt sem ég skrifa er bara gull, fólk mun kaupa allt sem karakterinn eða þú veist, detta inn í allt sem karakterinn er að segja, en það gerði það ekki. En það er eitt stórmunur á þessum myndum. Death Proof er ekki næstu 3 tímar. Aha. Og ég held að það hafi haft meiri áhrif á hann, heldur mann grunar, að marga grunar, þegar hann missi klippana sin. Sally Menke, þegar hún deyr. Ég man ekki alveg hverju síðasta myndinnar. Manstu það? Sem hún klippir fyrir Tarantino. Inglourious. Já, einmitt. Þannig að eftir hana, þá voru að tala Django, Hateful Eight og Hollywood. Þetta eru rosalega langa myndir. Það er rétt. Og það vantar, það er bara nöðsilegt, alveg sem hverju það ert, að fá önnur augu og hafa eitthvað svona editor. Hún var rosalega hörðið hann að þétta. Og ég held að hún hefði gert allt fyrir þessi Hollywoodmynd. Ég meina að þetta var hans mesta lyftistöng. Hún hefði hann ekki haft hana, ég velti fyrir mér hvert fyrirlega hans hefði farið. Ég meina ef hann hefði ekki haft hana, já. Og ég velti líka fyrir mér hvernig hefði hina myndin að svarið ef hún hefði ekki dáið. Ég held að það eru alla verið styttri. Að því hún var rosa hörð að skera niður fitu. Já, það er fita í Hollywood. Og það sem mér finnst... Ok, ég skil hvað hann er að gera. Já. Hann sagði það sjálfur, hann ætla að gera hangout-mynd. Hangout-myndir geta alveg verið skemmtlar, kannski mín svona uppáhalds er Dazed and Confused, sem er alltaf bara hangout-mynd. Yep. En stærsti munur finnst mér á Dazed and Confused og Hollywood. Mér finnst það miklu skemmtlir karakterar í Dazed and Confused. Mér finnst skemmtlar að hanga með, mér finnst það að gera skemmtilegri og áhverja hluti. Þú ert með í Hollywood, þú ert með DiCaprio og Brad Pitt, geðveikjuleikarar, æðisleikarar. Og mér finnst karakter þeirra alveg fínir. Fyrir utan þá 2, þá er engin annar karakter sem er dettur í Hollywood sem mér finnst það virkilega merkilegur Tarantino karakter. Þeir gleymast eiginlega allir, sko. Ég meina svo Pacino, hvað fekk hann? De Niro í Jackie Brown er meiri karakter heldur en Pacino í Hollywood. Sammála því. Já, og máli er, og gott þú nefnir þetta, því að De Niro var svolítið skúffaður yfir því hvað karakterinn hans í Jackie var tilbaka, sagði lítið og eitthvað svona, þegar De Niro hefur alltaf verið svolítið svona gæinn sem, en De Niro er náttúrulega ógeðslega góður leikari, þannig að hann nær einhvern veginn að gera mikið úr litlu, en já, Pacino, já, hann náttúrulega er svona hálfur rónalegur þannig í... Mér finnst bara næstu hver sem er að geta leikið það. Já. Mér fannst það ekkert fanninn að skemmtilega línur, mér fannst það ekkert merkilegt, þó að sé, hann fær ekkert mikinn skjátíma, en ég hugsaði mér, af hverju er Pacino sem mynd? Af hverju er Kurt Russell í henni? Hvað gerir Kurt Russell spennandi í þessari mynd? Einmitt, þannig er hann bara farin að nota þá sem hann fílar. Út af engu. Já, þó að hlutverkin séu lítil og jú, það er náttúrulega sko ástæðan kannski fyrir Kurt í seninni þegar Cliff Booth lemur Bruce Lee er vegna þess að það er svona stönd umhverfi og hann var svona yfirmaður stöndmála Kurt Russell í þeirri mynd og hann er alltaf búin að leika stöndmenn Mike í Death Proof þannig að kannski svona go-to-gaur bara láta leika það en það er náttúrulega alltaf smá truflandi þegar risa karakter, andlit, leikari
í litlu hlutverki og þú sérð hann aldrei aftur. Það hefur svo mikið, þú veist, þú hugsa bara, wow, nú hann kominn og þá býstu við einhverju, sko. En að því sögðu, náttúrulega þegar þú horfir á mynd aftur, þá eru eftirvæntingarnar farnar út gluggann, þannig að það kannski böggaði ekki í seinna skipti að Kurt Russell komið þannig meiri mynd, sko. Ég bara sá hann aftur. Já. Ég horfði aftur, ég fór hann í bíó, var ekki hrifinn. Svo horfði hann aftur, því ég gerði bara þáttur 2 bíóblari hér Once Upon a Time in Hollywood. Nei. Og ég horfði á myndina fyrir þann þátt. Og ég hugsaði með mér, ok, núna veit ég hvað myndið er. Því oft er það þannig, maður býstu ykkur mynd, svo farið það öðruvísi, svo horfði hann aftur og ok, búin að melta hana eins og svona og kannski fíla hana betur. Og ég hugsaði með, ok, ég er spenntur að sjá hann aftur allavega. Mér finnst þú byrjað þokkalega. Veistu, einhvern veginn fyrri helmingur skárri, svo það líður aðeins á myndina, svona kannski eftir Bruce Lee atriði. Það var ég bara eitthvað svona, jæja. Svo alltaf geggjalókatriði. Það er fyrir mig persónulega too little too late. Og mér fannst algjör synd. Hann er með 2 góða karaktera, samkvæmt mér. 2 góða karaktera. Hann er með Cliff Booth og fucking Dalton. Hvað heit hann? Rick Dalton. Rick Dalton. DiCaprio. Þeir eru ekkert mikið saman í myndinni. Það er rosa mikil tími þar sem þeir eru ekki saman. Mér fannst það rosalega áhugavert val hjá hann að gera það. Sammála því. Af því að mér finnst þegar þeir eru saman, movie magic. Já, og það áhugaverða er að neistinn af þessari mynd, hún alltaf langað til að gera mynd kvikmyndagerð. Margir leikstjórar fara þá leið að gera einhvern tímann einu sinni mynd bíó. Já. Og Tarantino veltur svo lengi fyrir sig, hvernig bíómynd bíó myndi ég að gera? Svo er hann á einhverju setti og sér aðaleikara og stöndin hans sitja hlið við hlið í stól. Alveg eins föt, alveg eins hár, mjög líkir og hann horfir á þetta bara svona, wow, þetta er svo mikið brómans, en þetta er sant. Þetta er sérstætt samband. Þetta er rosalega sérstætt samband að því að stöndiðin fylgir þér. Já. Að því þú ert búin að finna þinn stönd, hann er náttúrulega eins og þú veist, Dwayne Johnson, The Rock, er bara með sinn stönd, eða Jason Momoa eða eitthvað svona skilur við, þó að þessi gauðra gætu kannski gert stöndin, en tryggingafélagin leyfa það ekki. Þetta snýst oftast það, sko. Já, af því þeir eru bara svo verðmætir. Ef þeir slasast, þá er bara framleiðslan fokkt. Já, þá bara þarf að gera hlé í 3 mánuði. Já, sem kostar fucking mikið pening. Já, og myndi kemur út í mínus og það verður ekki gera hránarsmynd eða eitthvað. Þannig að það þarf að passa upp aðaleikaran og hafa stönd. Og hann horfir þannig á 2 aðila, aðaleikara og stöndara, og þá kviknar á perunni. Þetta er mitt gateway inn í bíómynd bíó. Þar að leiðandi hélt ég einmitt nákvæmlega það sem þú ert að segja að það væri meira Rick Dalton og Cliff Booth ég held það líka að hanga saman. Af því þegar þeir eru saman, það er svo gaman. Já, hversu gaman hefði verið til dæmis ef við fyrir maður stýtt aðri í myndinni. Og ég er ekki að segja hvað ég geti skrifa betri Hollywood mynd núna, ég er bara að tala upp á dýnamíkina í myndinni. Ef að Rick Dalton hefði verið með Cliff Booth þegar hann fer á ranchið. Já, ég býði út í bílnum bara reykja og eitthvað skilur. Svo Cliff Booth að berja gaurinn, Rick Dalton eitthvað með. Wow. Það er kannski verið eitthvað sem er What the fuck are you doing? Ég bara tala chemistry með Pitt og DiCaprio, þannig sem miklu reynslu boltar. Búin að vera í þessum bransa í 1.000.000 ár. Vinselleikarar, góðuleikarar, hátt rankar hjá flestum. Þannig að þegar þeir að leika saman, mér finnst bara sem að horfa á góða fætira. Sparra, skilur við. Ég elska það í bíómyndum, því að horfa okkur svona 2 leikara, bánsa af hverju öðrum. Þeir eru skemmtlið saman. En mér finnst bara svo mikið synd að því að ég er ekki búin að reikna út hvað mikið skjátíma þess að þeir eru ekki saman. En ég held þeir eru saman kannski 90% myndinni. Því svo fyrst trailer. En það var ekki raunin. Nei, hann er kannski meira að vinna með andstæðunar í þeirra lífi. Það er að segja, Rick lifir svona lífi og Cliff lifir svona lífi. Það er að segja, stuntmens eru verkamenn, þú veist, þú veist, eins og Cliff býr bara í trailer og hundinu sínum bara? Já, er að borða bara einhverja makarónur í skál og eitthvað svona, á meðan Rick hefur aðeins betra. Þannig að ég velti fyrir mér, vildi hann sína einhvern stéttamun þannig? Einhvern svona kontrast? Já. Örugglega. En síðan, ef ég kemur mínar athugasemdir á þessa mynd, að þá er það sko... Hvernig finnst þér þessi mynd? Sko, mér finnst ógeðslega gaman af svona hangout-myndum, sko. Eins og Jackie átti að vera hangout-mynd og er hangout-mynd.
og mér skeggja þegar þeir eru að horfa á sjónvarpið og það verið að setja margarítu í blandar og gera sér drykk og allt þetta. Þá eru þeir saman. Já, þá eru saman. Síðan finnst mér svona personal struggles, sko, eins og til dæmis þegar Cliff þarf að fara að gera við loftnetið og húsins Riks, sem svolítið svona dirty job þannig, svona þrýfa upp skítinn, sko. Þú veist, þá maður svolítið með honum og ég fíla það og ég fíla þegar Rick þunnur í vinnunni og hann ósáttur við sjálfan sig fyrir að vera þunnur, að hann sé alkoholisti og fer bara, þú veist, bara rífst við sjálfan sig hvað hann mikill aumingi. Mér finnst þetta alltaf áhugavert, en það eru þannig senur, hefðu þær verið skornar feitt niður, jafnvel sleppt, hefði verið miklu betri mynd og þessar 2 senur eru DiCaprio að tala við litlu stelpuna og þessi langa sena þar sem við varum að taka upp bíómyndina. Ég var að hugsa hana líka. Já. Við vitum að það verið að taka upp bíómynd en það verið að spila þetta eins og þessi bíómynd í bíómyndin einhvern veginn. Og maður svona, ok, þannig Rick að leika. Ég þarf ekki að sjá svona mikið af því, sko. Og ég veit, sko, mér fannst þetta ekki batna í seinna horfi. Mér finnst það vera ennþá langdregnar þá. Já, eða 3. horfi. Og svo líka eins og þegar stelpan þannig super klár að útskýra fyrir honum hitt og þetta í lífinu, sko. Ég hafði samt gaman í því að Já. Mér fannst það ekki leiðilegt. Nei, það var kannski ekki leiðilegt, en þetta var einhvern veginn svona... Að því mér finnst DiCaprio líka svo skemmtilegur og mér finnst þau skemmtileg saman. Já, það reyndar, en ég keypti ekki að svona ungur krakki geti verið svona klár. Nei, ég skil gott. Þetta var super klár krakki já, og kannski eru þeir til, kannski hefur Tarantino farið eitthvað djúpt inn í Hollywood og hitt svona bandastjörnur og verið bara, oh my god. Og hún líka talaði bara sem væri 50. Já, nákvæmlega. Þannig að það var svolítið svona fráhrindandi fyrir minn part, en það sem ég var skeggja við myndina er late 60s. Það er sko, og allt þetta að vera að hanga í LA og runda og svona síðan þegar komum að hlut Margot Robbie í þessu, hún svolítið bara svona á þvælingi að fara í bíó og allt þetta, sko. Eins og það er hún að labba eitthvað og hún labba sinni í bíó og svo fyrir henni í bíó, ég var bara deguleg eða bara ok, veistu hvað? Akkur er þetta ekki klift aðeins niður? En hvað, sko, ok, ég heldur við erum alveg sammála hvað er verst við myndina, en hvað fannst þér, ok, Hangoutið skemmtilegast, svona þeir 2, en hvað fannst þér þá svona mest kúlatriðið? Það síðast alveg. Já. Það er alltaf bara crazy og það er ógeðslega fyndið líka. En fannst þér að, og mikið... Nei. Þannig að tekur stelpun og berin utan í allt. Já. Bara en eldvarpan og... Fucking hilarious og þeirra DiCaprio, það er brilliant hvernig leikur það, þegar hann segja nákvæmlega hvað skeiði, nákvæmlega hann spurja. Já. Mér fannst það svo sjúklega fokkin fyndið þannig að tala um einhverja hippa og komað inn og svo náða hann í flamethrowerinn og mér finnst það er Tarantino. Já, akkurat. En hvað heldur hann hafi verið að segja með myndinni? Þú veist, hver er sögn myndir hennar? Svolítið svona, hvað liggur honum þema? Já, hvað liggur honum á hjarta? Sko, mér finnst að tengjast Dalton. Góð spurning. Ég hugsaði alltaf fyrstir sá hana, ég bara búin að sjá hana 2 svar, að þetta snýst rosa mikið stolt. Hann er svo stoltur maður og hann á svo erfitt með að vera ekki eitthvað á toppnum og fara tilbaka og leiki ykkur í drastli og eitthvað. Að því að ego getur verið svolítið svona, það getur verið hamlandi. Ekkert lítið. Nei. Þannig að ég hugsa það sem eitthvað svolítið svona þema í myndinni. Varstu með eitthvað annað í huga? Nei, eða sko, ef við kemur mitt teka á þetta, þá er náttúrulega sagan sögð í gegnum Rick, fyrst og fremst. Málið er að ég er líka búin að lesa bókina. Hvernig er bókin? Allt sem snerti Cliff er geðveikt. Og þegar ég las bókina, þá var ég bara, vá, hvað ég hef verið til meira Cliff, minna að hanga á setti með Rick Dalton. Vegna þess að til dæmis útskýrt hvernig Cliff eignast þennan hund. Þá er hann á þvælingi með öðrum gaur og þeir eru með hund fara hinga og þangað Kaliforníu og láta að berjast við aðra hunda og eru að græða gett mikið pening á því. Er ekki svona hanaslag og allir með seðla á lofti? Já, þá eru þeir í þannig hundadæmi. Nei. Og þeim sinnast í lokinu af því ferðalagi og Cliff dreipur þann gaur.
Fuck, ákveð það ekki í myndinni? Það er nefnilega því það er Það ljómar skemmtilegt. Já, og síðan er Cliff bara eitthvað að hanga og fara í bíó á Antonioni og Kurosawa og eitthvað svona og Cliff hefur geðið eitthvað skoðanir á þessum arti leikstjórum. Hún finnst Antonioni sem gerði náttúrulega La Antitura og La Notte og þessar myndir. Veit ekki hvað er en ok. Þetta er svona, hann svona sprettur upp úr ítalíska neorealismannum. Hann er ekki alveg, þú veist Roberto Rossellini og þar, hann er aðeins seinna, hann gerir Passenger með Jack Nicholson, svona ameríska myndin hans. Og er Cliff Booth að drullu yfir hann? Cliff Booth er að drullu yfir hann og Antoni, þetta er rosalega erfitt að bera þetta fram. Þetta er ekki Antoni, fuck it. Já. Ég veit ekki hvað mér veist svona tungun tónn því ég er að bera þetta nátt fram, ég bara geta það ekki. En allavega, Cliff drullar yfir hann sem kvikmyndagerðarmann. Finnst hann ekkert spes, en hann er mjög hátt rankaður í Arti Europe Cinema. Og svo er Cliff bara að tala hverja hann fílar og þegar hann sé þessa mynd eftir Kurosawa þá bara svona wow og eitthvað svona. Þannig að bara bíómyndarsmekkur Cliff er geðveikt áhugaverður, hundaævintýri hans er geðveikt áhugaverð og manst eftir sinunni, eða hlýtur minn eftir henni. Konunni. Við fáum svarið það ekki í bókinni. Heldur betur. Viltu giska? Drap hana. Ójá. Og það... Ég held það alltaf því sem myndina. Já, en þegar hann er búinn að því, að því sko hún er drullandi yfir hann og bara stíplan brestur og hann skýtur. Hann sér síðan eftir því. En what's done is done, hann er þannig típa, það er útskrift í bókinni, þannig að hann fer svona að, þú veist, fylla slóðina. Þannig að leið Cliffs í gegnum þessa sögu í bókinni er geggjuð. En þá er ég að spyrja þig. Já. Once Upon a Time in Hollywood, bara sögur yfir höfuð. Er þetta frekar saga fyrir skáldsögu formi? Heldur bíómynd? Já, ég meina Tarantino hefur sagt sjálfur að hann átti að sjá því að það er ekki mikil svona hefðbundi bíómyndaplott frammynda í þessari mynd. En hann sagði, ég treysti konseptinu það vel að það þurfi ekki að vera þannig. Þetta getur verið hangout. En þá, mér finnst bara að þú ætlar að gera hangout, ef þú ert ekki með eitthvað svaka sögu frammyndu. Þú þarf svo sterka karaktera. Já. Þú getur gert hangout mynd með karakterum í Pulp Fiction. Algjörlega. Skilur við? Já. En mér finnst það bara svo mikið vanta í. Já, því allir hinir voru ekki nú sterkir. Sko. Nei, þú ert með þess að tvo hana, en svo fannst mér líka vanta svona miklu leiti hvar voru þessi góðu dialogatriði og hvar var, ég veit ég er að setja marki svaka hátt núna, hvar var byrjunadrið í Bastards? Hvar var það í Hollywood? Hvar er fucking eitthvað atrið í Pulp Fiction, skilur við? Mér finnst vanta svo mikið þar, mér finnst það er hans líka signature flair, það er að skrifa skæðveitt solid atriði. Sko, stóru senunar í Once Upon a Time er Spahn Ranch. Það gerist samt eiginlega ekki í því atriði. Nei, en allan að það er stór sena í myndinni, miðað allt annars sem gerist. Og svo er það lokasennan. Eins og þú horfður Inglourious, það er hver senun og fættur annari svo grand og svo skemmtileg, sko. Bara svo, já. Þannig að ef við svona röppum Once Upon a Time upp, þá það sem ég finnst skemmtilegt við hana er Rick og Cliff. Ég hefði viljað miklu meira af þeim saman, eins og þú ert sammála og en svona heildarfílingurinn góður, en Sally Menke held ég að hefði skorið fitið hressilega frá. Ég hef verið til að sjá hvað hún hefði gert. Já. Með þessa mynd. Hún er geggjaður klippari. Klálega. Já. Ok. Förum þá Höldum áfram. Í númis... Þú og... Já, næsta. Já, þetta var mín númer 8. Já. Þá varst þú númer... Já, þá ég að gera númer 8. Já, þú varst ekki með Hollywood í 8, þannig að... Nei. Hvað er númer 8 þér? Á ég giska? Já. Ég ætla að giska á þessi Hateful Eight. Já. Ég ætla að giska allar rétt að ok. Þetta er... Fyrst það er ekki Hollywood, var það Hateful Eight. Já. Ok, Hateful Eight, af hverju er hún númer 8 hér? Sko, þetta er ógeðslega góð mynd. Já, við erum búin að tala um það. Þetta er kannski ekki lélega mynd, bara svona, af hverju hún... Af hverju ekki ofar hér? Stutta svarið er að hún er kannski of cynical. Það er allir svo vondir. Það er allt ógeð.
að það allt nasty og ef það eitthvað svona smá hjarta og ég ætla að taka dæmi Generalin sem Bruce Dern leikur hann náttúrulega tilheyri Suðuríkja arminum á þessum tíma sem vildu viðhalda þræla haldi Samuel Jackson blökkumaður barðist í stríðinu fyrir frelsi sínu og síns fólks þeir eru þannig saman í kofa og þegar að vera að bjóða upp á kásuna þá situr Samuel Jackson í 2 skálar og lappar yfir allan kofan og réttir General Smith ég er búin að gleyma, já, allana ég man ekki hvað heitir réttir honum skál og hann bara vill ekki þykjana og Samuel Jackson segir we shared a battlefield are you gonna deny me of that too af því þá var hinn búin að vera að drulla yfir Samuel Jackson allan tíman þú veist, segjandi N-orðið og allt þetta en þegar hann talar að þeir deildu vígvelli saman þá fær hann að setjast og þá tenging þeir deildu blóði saman þeir horfðu á menn deyja og þeir setjast saman og fara að tala hversdagslega hluti hann fyrir að spyrja út í konuna hans og það svona smá bros og smá hlýja en svo kemur yeah, I knew your son nákvæmlega, þarna Tarantino essensinu já, og hvernig sú sena eskaletar þó hún fer síðan út í brútal stöf og þá var ég svo þakkláttur fyrir smá hjarta í hjarta þó að þeir hati hvern annan ég meina myndin heitir Hateful Eight það smá mannleg tenging en svo náttúrulega leið í stuttan tíma og það var svo þakklátt þetta var svona eins og bríður en síðan það kemur að sinans þá kemur náttúrulega sinan hvernig Samuel Jackson fór með sonans og Tarantino hefur sagt að þú veist ekkert hver að segja satt og hver ekki hversu mikið verið að ljúga og svo framvegis mér finnst það svo töff og ég held að það blasi við að Samuel Jackson laug kallinn fullan varðandi 80% af þessari frásögn ég held það líka auðvitað var hann ekkert að reka sonans áfram þvert og endilangt yfir snjóskafla til að láta síðan sjúga sig, skilurðu hann hefði bara getað kálað hann strax að því sko málið að þú ert að pína einhvern, þá vilt ekki að þú veist að það sé ómikið á þig lagt líka, því þá ert að þú veist, ég meina að labba í svona djúpin snjó ég kem að vestan, ég veit hvað kuld ég veit hvað kuld og ég veit hvað að rogast í snjó og svona vegalengd í snjó þetta ógeðslega erfitt karakter svo Samuel Jackson og þannig voru engin kraftgallar eða Sinti Mani úlpur eða eitthvað svona þú veist, hann bara einhverju frakka og eitthvað þú veist, hann aldrei nennt þessu ég elska og pældir þessu já, ég pæli svona fára hluti þannig að hann að ljúga þessu að generalnum en hann drap sonans mögulega út af því að hann veit nafnið og allan pakkan en það sem cool við vitum ekki hvort hann ljúga ekki já hann gæti að vera sko, ég held að við vitum ekki hver miklu hann var að ljúga því að mér finnst blasa við að hann vissi hver sonur hans var hins vegar gæti verið að sonur hans hafi verið drepinn af einhverjum öðrungur já, við vitum ekki nei Generalin, Bruce Dern hann mjög þekktur þannig að það smá svona gott að vita eitthvað svona það smá leverage fyrir þig ef þú veist hvernig sonur þessa mann stó en er það ekki rétt munið á mér það kemur svona aldrei fram bókstaflega í myndinni hann segir aldrei við eitthvað karakter ég laug hann nei og það segir enginn hver hvað nákvæmlega sko það allt svona látið liggja milli hluta en sem sagt ég fór hann í bíó í Amsterdam ég fór á filmusýningu eina bíóið þannig í Hollandi sem sýndi 70mm print og ég bjó í Antwerpen í Belgíu á þessum tíma og ég gerði mig ferð til Amsterdam keypti miða með löngu fyrirvara þú veist ekki það langt á milli mér lest en allavega ég gerði mig ferðarlag til Amsterdam pantaði mér hótel og allan pakkan til að geta séð Tarantino mynd á filmu eins og hann vildi hún yrði presenterið og skemmti mig konunglega og það voru frækt fólkan í bíónu, ég meina gaurinn, hollenski leikarinn sem leikur hérna nýninginni Girl with the Dragon Tattoo, hann var þarna, David Fincher útgáfinni
Sá hann aldrei. Hann vondi kallinn í hérna Black Cat eftir Michael Mann. Sá ekki heldur Black. Ok. Allavega, það var eitthvað svona liðan og hollenski leikarar og svona stöf, sko. Og skemmti mig konunglega, en ég man, sko, eins og þegar Samuel Jackson skotin í myndinni og hann liggur hann í slow motion og öskrar og Tim Roth líka engjast og það hérna hægt á myndefninu, þannig að það fyrir líka í slow motion og hann öskrar með blóði í kjaftinum og eitthvað svona. Mér leið þarna eins og þarna var að hefjast bara einhver hryllingsmynd sem ekki slæmt þannig því þannig búið að spila með væntingana mínar. Þannig að vera að spila með mig, það að vera að snúa hnýtnum í sárinu, sko, á mér sem áhorfanda, sem mér fannst alveg geðveikt varandi svona að kvikmyndagerðar maður getur gert þetta við mann, en mér leið ekki vel og því ég lapp út í bíónu, ég var eiginlega bara búinn á því, sko. Það var bara andlega eitthvað. Já, hún hafði einhvern veginn svona traumatize að mér smá og ég get hort á splattermyndir og þú veist, ég meina, þú veist, myndir eins og eftir Pasolini, þú veist, Salo og eitthvað svona sem eru bara svona nasty myndir. Ég sé hann reyndar. Já, þú veist, ég get alveg hort á það með Pop og Coco og eitthvað svona, sko, en það var eitthvað, sko, það var eitthvað við Hateful Eight, ég horfði á hana. En það húmor inni. Já. Og myndin náttúrulega rosalega mikið teater og það sem ég, þú veist, blasti náttúrulega við þegar ég tók alla myndinir í beit að hann miklu meira down to earth í fyrirmyndunum sínum en þegar Tarantino eldist þá fyrir hann meira út í húmor meira út í one-linera sko eins og í Jackie eða Pulp eða Reservoir Dogs þá geta menn alveg svarað ok, eða let's do this eða eitthvað svona bara stutt og skorinort en þegar hann fyrir að eldast þá öll tilsvör og allt svo hlaðið. However, skilur þau? Finnst þannig stundum ofskrefa? Fattar hvað hefði? Mér stundum, eða sko, mér finnst það bitna á trúverðuleika karakterina. Það að segja að það allir svo mælskir í Hateful Eight. Allir svo, já, ég skilji, allir sniðugir. Það allir svo vitti, það allir svo sniðugir. Allir að blikka og þú veist, vera kúla, the hangman og allt, þú veist, þetta svo mikið teater, þú veist, mikið leikhús. Og ég meina, hann ætlaði að gera það. Of ykt. Já, en hann ætlaði sér að gera það. Þannig að maður verður líka náttúrulega að taka tillit til. En spurningin fílar þú það? Ég fíla það í myndinni. Það nefnilega máli, ég fíla það minna heldur en svona aðeins meira scale down í performance. Skilji. Þú veist, eins og Tim Roth, hann nánast eins og einhver uppistandari þannig í kofunum. Hann alltaf finnst mér bara ofleiki sem við. Já. En mér finnst hann vestur. Ef við erum að tala um eitthvað svona íkt. Já, og líka, Zoe Bell hann í smá stund. Hún alltaf bara ekki svaklega góð leikona. Nei, hún ekki góð leikona. Og svo líka hérna Minnie, sem átti Minnie Hasselbeck, ég kann ekki svona bera það fram. Já, en var hún ekki skotin eða strax? Hún skotið mér fljótt, en þú veist, Channing Tatum að tala smá fransku með Sibu Ko. What's that? French. You know French? Og hann bara, oui. Hvað er það? Það því já. Hún bara, og þá öskar hann á Dave. Hey Dave, ask me if my ass is fat. What? Ask me if my ass is fat. Why should I do that? God damn it, ask me if my ass is fat. Are your ass fat? Oui. Þetta svolítið svona mikið. Já, ég skil. Og ég kaup ekki alveg að fólk árið 1860 að haga sér svona, sko. Nei, ég skil. En þetta leikhús. Já. Þú veist, það sagt motherfucker í myndinni, motherfucker sem blótseri var ekki til hana. Já. Síðan líka kofinn, sko, ég sá að þú veist, það var líka bara reiðfrett stál utan eina beikitununa og það sást á milli borða í veggjónum, þannig fer ég húsbyggingamæðurinn, sko. og líka og líka sko snjóstormurinn var ekki það slæmur, þetta var bara skafrenningur, sko. Var það bara þriðjudagskvöld á Íslandi? Já, þetta var bara, þú veist, labbur bónus á Ísafirði, sko, smá skafrenningur, sko. Og þannig að þú veist, og eins og þegar OB kemur inn, I'm not going out there again, eða eitthvað svona, skilur jú, þú veist, kalt og bítandi kuldi og svona, en menn bara gretta sig í svona vindi, sko. Hver bestur í Hateful Eight? Samuel Jackson. Hann by far, og allt sem hann að gera, það svo rich. Já. Það svo cool, hvort sem hann bara borða kásuna sína eða
eða að reyna svona átta sig á því hver svikarinn, hann búinn að stilla með öllu upp í vegg. Hver næst bestur? Það næst best. Að því Samuel Jackson svo svakaleg. Já, ég meina, ekki allir sammála því að hann stelur sinni eða? Jackson? Já. Jú. En hver númer svona 2 hér? Ég bara meina í huga. Sko, það má eiginlega að segja að Kurt Russell helviti, en samt, nú búið stólið úr mig hvað hann heitir sem lifði með honum undir rest. Walton Goggins. Já, hann var geðveikur. Hann bara truflar í hann svo fyndinn líka þegar hann átt að sjá því að Joe Gates poisoned the coffee. Það svo fyndið. Já. Það svo fyndið. Af því hann búinn að vera að segja mjög svona barnlega hluti fram á því. I think Joe Gates did it. Because he's the ugly one, ég man ekki alveg hvað hann sagði, sko. Hann sagði eitthvað svona. Af því hann svo ljótur. Þessina hann búinn að eitra kaffi. Rosalega svona skólalóða attitude, sko. En síðan kemur í ljós að Joe Gates setti eitrið í kaffið og hann bara... Já, hann svo ánægt að þetta var rétt hjá honum. Og það svo annað, síðan þegar hann og Jackson bonda, að því hann var líka kynþáttahattari. Það finnst mér var hjarta í myndinu. Já, þeir bonda smá, að þeir representa 2 hliðar, suður og norður. Já. Og þeir fara að vinna... Hvítur, svartumaður. Já, og fara að vinna saman gegn genginu. Þannig að þú sérð alveg hvar kannski mín estetík og tilfinning liggur í garð kvikmynda og karaktera. Það alltaf að finna einhvern svona samilegan mannlegan grundvöll eða eitthvað. En þess vegna sem heitur að virka, það út þeim tveim. Já. Ef þetta sambandið ekki verið, já. Ég veit ekki hvort ég hefði fílað hann eins vel, sko. Og það kemur það kom mér óvart að myndin þróast þannig að þeir 2 tímið upp. En að við byrjum í The Stagecoach alveg í 20 mínútur áður en hinn kemur inn, sko. Og maður hélt hann einhver svona auka karakter skotin í hausinn snemma eða eitthvað dæmi, sko. En allt inni verða þeir aðal og Kurt Russell bara dreipinn í miðinni, sko. Já, og maður bara, wow, það kom mér óvart, sko. Já, það einmitt. En sko, varðandi uppleggið á þessari mynd, Tarantino var að skrifa comic book útgáfu af Django þegar hann var að skrifa þessa mynd í byrjun, sko. Ég veist það ekki. Og hún hét Django in White Hell og það svona tvíegja sverð í titlinum. White Hell as in, þú veist, hvítimaðurinn vondur en líka það allt í snjó. En síðan fyrir hún að minnist hann sko þess að ákveðni vestraþættir sem hann horfði á í den, þá var alltaf í hverjum einasta episód var auka karakter sem kom bara fyrir í einum episód. Og það var alltaf mest interessant karakterinn og sá karakter var alltaf vondur. Já, þetta var ég búin að heyra. Já, þannig að hann hugsar þetta væri cool að sjá bíómynd bara með þessum interessant auka karakterum og það allir vondir. Það ekkert eitthvað það engin hetja það? Nei, það ekkert móralst uppgjör. Það ekkert redemption fyrir neitt karakter. Og þú veist, það uppleggjans. Þannig að ef einhver segir að þessi cynical, Tarantino myndi alltaf segja það var það sem ég ætlaði að gera allan tíman. Þetta átti að vera mynd með 8 vondu gaurum í kofa. The hateful eight. Já, engin siðferðislegur kompos eða neitt. Það allir bara að hugsa sig og sína hagsmuni. Þannig að það tókst 100%. Já, og þetta var ógeðslega skemmtilegt, sko. Þetta eina Tarantino mynd sem ég hef farið 3 í bíó. Nei. Ég fór 3 hateful eitt í bíó. Aha, þannig að hún ofar á þínu lista. Það nokkuð ljóst. Það kemur bara í ljós. Það kemur bara í ljós. Já. En einhverju sem þú vilt bæta við varandi þessa mynd? Að því við ágreinum það ekki þegar hún kemur að hjá þínum. Nei. Ég vil segja eitt stutt, að ég hef náttúrulega nefnt hann áður í podcastinu. Já. Mér finnst hún rosalega góð. Sumum finnst hún vera svona langdrein. Ég með þess að heyrta frá Tarantino aðdáðum, en hún var ekki að heitt í markið þeim. Okay. Mér finnst hún aldrei langdrein. Mér finnst ég alltaf vera að fara aðeins áfram. Ég líka. Í myndinni. Og mér finnst það sem ég finnst enginn hateful eitt, að ég voru að segja að hann er svo góð að skrifa hann er svo góð sögumæður. Tarantino er svo góður sögumæður að það er ákveðnar upplýsingar sem við fáum á hárréttum tíma. Eins og bara það er einhver sem eitraði kaffið eða hvað það var, vatnið. Hvað finnst þið satt að hann er með voiceover að útskýra þessa hluti? Ég hef sleppt í. Ég hef allan að fengið einhvern annan, eða þú veist að mér finnst það svolítið mikið rung. Já, það tók mér smá útröllu. Já, ég sammála. En þess að voiceover til dæmis Inglourious er bara Samuel Jackson. Já, sem er miklu betri kostur. Já, því hann er bara svo hann kann að tala. Já, hann er líka leikari. Já, og ég veit að Tarantino hefur leikið líka eitthvað. Já. En það trufla mig eiginlega alltaf, það trufla mig líka Django þegar hann kemur. Já,
Það var rosa skrítið. Já, það var rosa skrítið. Já. Ég að hugsa En hann frábær í From Dusk Till Dawn. það er það besta sem hann gert. Já. Þá er það sem leikari. Hann geggjar í myndinu því ég sá Dusk Till Dawn 96, bara púki. Ég vissi ekki að þetta var gaurinn sem gerði Pulp Fiction. Ég hélt að þetta væri bara leikari. Já, þú meina. Hann var geggjaður í myndinu. Koma þess að hennu eftir, kannski, mögulega. Við erum bara að bladra. Hvað kom við? Klukkan 7. Ok. Þú erum ekki sér hálfnaður. Nei. Ok, allavega. Já. Heitfuleit, ég elska að því hann er þarna að segja svolítið svona... Mér finnst það svona pínu eitthvað svona Agatha Christie saga. Já, algjörlega. Bara þetta er fólki... Who did it? Já, who done it, who did it, eða hvað kallaði það. Og mér finnst svo brilljant hvernig hann á að segja. Og hvenar ákveðin hluti gerast, hvenar Kurt Russell deyr, af hverju hann deyr, einmitt eins og með revílið sem fá að veita hver eitraði. Já. Svo kemur ljós að það er eitthvað búin að vera undir gólfinu. Það var svo mikið sjokk, maður. Já, en það er svo geðveikt. Já, einmitt, já, það var geðveikt. En það er svo geðveikt, við fórum að vita það. Það kemur sem surprise. Já. Hann hefði getað spilað sem eitthvað spennu. Við hefum getað fengið að sjá fyrr í myndinni. Hann undir gólfinu. En mér finnst bara þess sögu uppbyggingin, Hateful Eight, fannst mér algjör snill. Já, algjörlega. Og líka svona litli hlutir svo revílið að brefið var fake. Já, sem er brilljant. Og Kurt Russell verður bara mjög sár. Og hann bara fyrir að, þú veist, það er bara sama sagan með ykkar fólk. Og er þá meina svarta. Já. En Samuel Jackson röstir það mjög vel. It did get me on the state courts. Þetta er svo brilljant. Það er fullt af svona aðtum í þessari mynd. Þannig að, já, ég fíla hana mjög vel. Ekki voru að fara í næstu? Jú, mér langar bara að segja að tónlistin eftir Ennio, þetta er náttúrulega eina myndin hans sem er ekki með soundtracki. Já. Jú, það er náttúrulega White Stripes hana. Það er soundtrack í myndinni, en þetta er eina myndin hans þar sem hann ræður composer. Og Tarantino sagði, þú bara semur. Þú má gera það sem þú vilt. Hún töff. Og hann hefur aldrei leyft öðrum að gera það. Og það er svo bara opnunarlægið, það er svo cool. Og þegar við köttum í, þú veist, titlekartið, bara Hateful Eight. Það dettur tónlistin svona nýður og ég veit ekki, mér fannst það bara geðveitt, sko. Það gekki tónlistinni, en það er líka eitthvað sem Tarantino held ég segja alltaf með. Og það er gekki nótkun á tónlist. Ok, ef að fara í 7 hjá mér. Já. Nei, þú ert núna, það ekki? Er það ekki? Jú, við hlaupum náttúrulega mjög hratt yfir 7 því þar er Once Upon a Time in Hollywood. Once Upon a Time in Hollywood er nummer 7 þér? Já. Ok, við erum búin að taka þá umræði. Já. Nummer 7 hjá mér, hvað myndi það sé? Jackie Brown. Jackie Brown. Djöðlir er góður. Gott gisk. Það er Jackie Brown. Ok. Þú hljómar samt meira aðdæmdi en ég. Hún er mun ofar hjá mér. Já. Ég ætla að segja af hverju, að við erum alltaf bara að fara núna í Jackie Brown, þú ert að koma líka með af hverju þú fílar hana. Já. Eins og við erum bara nefna áður, mér finnst þetta ekki léleg mynd, langt í frá. Búin að sjá hana alveg nokkur sinnum, finnst það skemmtileg. Ástæðan fyrir hún rankar ekki ofar hjá mér. Er þetta Pam Grier? Nei! Yep. What? Mér finnst hún, ég veit hún var eitthvað bad motherfucker in the 70s, Já. En mér fannst pínu sem hún hefði ekki leikið í 20 ár, hún leikið Jackie Brown. Mér finnst hún ekki nógu sterk leikun í svona mynd. Já. Mér fannst það nefnilega svo sterk. Ég veit það, ég var svo spenntur að taka sem ræða því við tölum aðeins um hún aðan. Já. Mér finnst hún ekki nægilega sterk leikuna. Myndin heitir í höfuð á kartunum hennar. Hún er aðalpersonan. Þetta er svolítið sagan hennar. En bókin heit Rum Punch. Algjörlega, en ég er náttúrulega bara að dæma myndina. Sem slíkur, þá náttúrulega það er setta kröfuræk. Þú þarfst að bera svolítið myndina. Þó þetta sé svona ensemble piece, það er fullt af leikarmanna og margir karakterar. En ég gerir bara svolítið mikla kröfur. Ef þú heitir Jackie Brown, karakterin heitir Jackie Brown, myndin heitir Jackie Brown, þú ert aðal leikonan, þú ert aðal karakterin. Mér finnst bara, Robert Foster í þessari mynd, ég held að þetta sé einn af mínum uppáhaldskarakterum og uppáhaldsframhjörnstum every bíómynd. Þetta meina það? Já, mér finnst hann geðveikur Jackie Brown. Þú ert sammála? Já, ég meina... Þið finnst hann góður? Já. Ok, mér finnst hann geðveikur inni. Hann, Samuel Jackson, Bridget Fonda, þó þessi ekki stór hluturki, mér finnst þið bara gleypa Pam Grier. Ég er sammála með alla þessa karaktera að þeir eru geðveikir. Sko, þarna, að þið vorum að tala um að vantaði svolítið fleiri auka karaktera í Once Upon a Time. Fullt af með Jackie Brown. Það eru allir karakterinu góðir. Og Michael Keaton
minnst þetta einn besti performansin hans, menn að þess, þú veist, ok, hann er rosalega down to earth hana. Hann er svona vinari lögga sem hefur samúð með Jackie og hennar stöðu. Hann er geggjaður í henni, Michael Keaton. Þú veist hann leik í Out of Sight. Og Out of Sight er geðveik mynd, en þar er hann aðeins íktari. Sko. Hvort er betur, Jackie Brown Out of Sight? Þarna er mjög erfitt fyrir að velja vegna þess að Out of Sight er eina af svona mínum uppáhalds svona, hvað maður segja, hæstmyndum. Svona fólk að ræna shit. Mér finnst Out of Sight geðveik mynd. Geðveik og bara George, sko, svo fyndið að að ég nefndi að Jackie Brown, Pam Grier í myndinni, mér finnst hún svo sexy. Annar kvikmyndakarakter sem ég finnst alveg störla sexy og þær eru bara svona með því svona ofalega hjá mér er Karen Sisco sem Jennifer Lopez leikur í Out of Sight. Og þegar hún og George Clooney hittast á hótelinu, allir gaurar búin að vera að labba upp á henni þess að hún situr ein með viskiglas, hei, má ég bjóða þér glas? Og hún bara, nei, bara farðu og eitthvað svona, en rosalega kurteis og svona, hver gaurinn kemur upp að henni og svo allt inni er hún bara að horfa út úr gluggan, snjó koma fyrir utan, nótt, hótel sem er mjög ofalega, þannig svona háhísi, svo allt inni sér hún speglast í rúðinni, kveikjara, þá er það George Clooney mættur. Hann sést hjá henni, hæ, hún bara hæ, og þá byrjar eitt uppáhald svona romantíska build-up sem ég nokkuð tíma séð í bíómynd, sko, sem enda með að þau fara upp á hótelherbyggi og hvernig það er klift, hvernig stundum er hægt á myndinu og stoppað og þeir standa við sikkuran rúmgablinn og klæða sig úr fötunum og horfa á hvort annað og svona, þetta er geðveik mynd. Don Cheadle línu hann er svo góður. Já. Ok, allavega, þetta er ekki að tala Out of Sight. Já, nei, það er annar leikstjóri. Já, það er annar leikstjóri. Ok, Jackie Brown. Já. Þessi leikari fyrir mitt leiti, mér finnst þið bara svo ógeðslega góður. Mér finnst Ordar Robbie, þetta er einn af mínum uppáhalds Samuel Jackson karakterum. Heyrðu, og Samuel Jackson segir sjálfur að þetta er uppáhalds Tarantino myndin hans sem hann er í. Ok, talað Samuel Jackson. Vistu þið uppáhalds karakter hans? Ever? Ordell? Nei. Mitch Hennessy í Long Kiss Goodnight. Í alvöru? Það er þetta geða eitthvað karakter. Já, og bara eitt dýrasta 100 sem verið selt. Shane Black náttúrulega var á hot streak þannig. Og svo fór hann bara kókaindri. Já. Ok, alveg, það er annar gaur, við getum talað endalust. Já. Ok, Jackie Brown, Ordar Robbie, minnst hann æðislegur. De Niro, hvernig finnst hann inni? Geggjar. De Niro er geggjar í Jackie Brown. Þó þessi meira svona low-key framistæða. Já. Hann er ekkit eitthvað að naglinn. Nei. Hann er samt Lewis. Er það ekki Lewis? Jú, Lewis, já. Eins og þegar hann skýtur Bridget Fonda og var ekki á bílaplani. Jú. Það er geðveikt atrið. Og hún er búin að vera bara... Suð í honum. Já, og bara inni í fatabúðinni, hún bara, Gaur, er þetta svitna? Er þetta verkefni á stórt fyrir því? Hún bara, þegju. Það er svo gæður. Já, og hún bara alveg að jarðan hana og bara gera grína honum og hann bara snappar. Já. Og á bílaplani. Hann bara skýtur, snýður sig ekki við og skýtur hana. Já, fyrir utan kringluna, þú veist. Þetta er svo brilljant atrið. Og maður býst ekki við því. Nei. Þú veist, að því hann er komað sjálfur sig og líka þegar hann pekar upp Ordell og þeir eru í bílnum og bara... Þeir eru bæðið brilljant saman. Sko, Chemistry á De Niro og Jackson. Það er rosalega sérstætt chemistry líka. En geggjað. Og líka þegar þeir eru á barnum og hann er svona að viðkenna fyrir honum að hann svaf hjá henni og sjá hann Jackson bara springur úr hlátri. Þú veist, maður svona, wow, ég held að hann myndi snappa á hann, bara svastu hjá kærustinu minni. En þá alltaf bara svona, er hann svona, nei sko, við erum ekki saman, eða þú veist, þetta er mjög undarlegt ástasamband sem er á sig þannig stað. Hann er orðilega ógeðslega leiðileg við hana og hún einhvern veginn svona put up við þitt sem ég skil ekki alveg, sko, en kannski er hann að, þú veist, haldin upp eða eitthvað, sko. En geggjaðir karakterar og, þú veist, og tónlist, ég elska soundtrackið þessari mynd. Geðveik löginni. Þú veist, þetta er svona besta soundtrackmyndin að mínum að þið ásamt Pulp Fiction. Það er að segja, þú getur bara sett Jackie Brown soundtrackið á. Þetta er sammálaður. Geggja soundtrack. Og þannig er hann að vinna með soul music, á meðan í Pulp er hann að vinna með surfer music. Þannig að það er svona tenging á milli músikstennana, það er að segja innan. Það er að segja, þú veist, þann er bara eiginlega soul-lög, á meðan í Pulp er bara surfer-lög, sko. En það sem mér fannst svo geggja við Jackie. Og hvernig finnst þér hún? Mér finnst hún bara geðvig. Hún er mjög ofalega hjá mér, sko. Okay. Og hún kemur ljós hvar? Já, hún færðist ofar. Ég var alveg búin að sjá hana 10 sinnum með eitthvað fyrir, sko. En hún færðist ofar í þessu og
í þessu rándi því tók allar myndinar og ég held að sé út af því að mann alltaf bara sjálfur eldist og breytist og ég að fjarlægjast performance leikara hjá Tarantino þegar þeir eru yktir, kannski eins og í Hateful, þess vegna hún neðalega og ég að vera meira skotnari í Down to Earth. Ég kaupi hvern einasta karakter í Jackie. Þeir gæti allir verið til fyrir mér. Max Cherry bókað til. Hvernig varstu Robert Foster í þeirri mynd? Geggjaður. Og Robert Foster var ekki svona umbásmann á þessu tíma, þú veist, hann var bara svona gleymdur leikari. Algjörlega gleymdur og þú veist, þetta var svona gæi sem bara sem Tarantino fílaði. Robert De Niro vildi leika Max Cherry. Og það líka verið geðveikt. En Foster, ég verð að segja þetta, því ég var að tala um hann, því það ekkert langt síðan, ég teka reglulega. Já. Svona, ég horfði ekki að það fyrir podcastið, en ég tekar alltaf, það teki ég bara Reservoir Dogs, Pulp Fiction, Jackie Brown, bara í röð. Já. Og Robert Foster, eftir þess að ég horfa aftur á Jackie Brown, þú veist, ég blown away að þessi gæi á þessum tíma, hann var bara gleymduleikari. Já. En það ekki eins og hann, þú veist, þú sér það ekki í eina sekundu í þessari mynd. Nei. Það aldrei neitt sem skikir á. Það þannig leikarles. Þú getur sett svona powerhouse leikara eins og Samuel Jackson, því hann í stuði í þessari mynd. Hann skikir aldrei á Robert Foster. Nei. Og mér finnst það bara magnað. Það ansið vel gert. Hann setur svo vel í sér. Já. Hann breykar aldrei karakter og sambandi hans og Jackie mjög skemmtilegt, sko. Hæðislegt. Eins og aftur þegar hann þannig heima hjá henni og það geggju sena í myndinni. Þegar hann kemur að heim til hennar og hún að bjóða honum upp á kaffi. Og svo eitthvað, og svo bara setjast þeir niður og þeir eru freimuð í svona víðum ramma, þannig að þú veist, það full shot á þeim, sko. Og hún spyr hann, Max, how do you feel about getting old? Þú veist, þetta er svo mannlegt. Þú veist, bara hvernig finnst þér að eldast? Og þeir eru bæði, þú veist, hann orðin 56 ára, hún, þú veist, einhvern veginn nálgast 50 og þú veist, hún á ekki mikið pening og þess vegna hún að gera hlutina sem hún að gera. Hann hefur það gott en svona greinilega smá einmana, ég meina hann ekki giftur eða virðist engin börn í lífinu hans og þannig að mætast þau tvö og hún bara spyr, hvernig finnst þér að eldast? Og þau fara að tala aðeins það og mér finnst það bara svo fallegt, sko. Já, sko, ég 100% samlega, mér finnst það aðri geggjað, ég man eftir þessu atriði. En þarna fannst mér einmitt bara að vera svaka gæminn og leik, sko. What? Þú veist, það þetta útskýra af hverju þér finnst einhver léluleikari eða eitthvað. Einmitt. En eins og í þessu atriði, ég man eins og þegar Max Cherry svarar, ég allan tíma með. Ég að kaupa hennan, þú veist, ég að horfa á mannesku. Ég ekki að horfa að leika karakter. Svo ég að horfa á, hinum megin við borðu. Það þetta með Pam Grier. Og mér finnst ég að horfa á leikonu að reyna að leika. Vá, hvað þetta frábært. Þetta bara eins og að fá hnífi baki, ég syns að svíkja. Já, ég held að þú væri sleifandi yfir Jackie eins og ég, sko. Nei. Ok. Mér finnst þú bara svo skemmtileg. Já. Hún svo cool og þegar rífast við Ordell og láta menn heyra það á eitthvað svona, þú veist, hún með munnin fyrir neðan nefið og mér finnst hún pulla það. Og eins og þegar Tarantino, þú veist, segir við hana hérna á rétturinni handriti, ég vil að þú sért í næstu myndminni og hún bara, þú veist, hún bara kemur á fjöllum, það hefði ekki verið einmitt í lít í minnstri mynd síðan ég veit ekki hvenar, sko. Mér fæst ég finna það nefnilega. Já. Það mínu flug. Já, algjörlega, ok. Þetta all right. Þú helst þú væri ofar að verð. Já, svona, en samt ekki, því þegar við erum komin á þetta territóri sem við erum núna, við erum búin að afgreiða botnin. Það að koma á stríð, sko. Já, og við erum nokkuð sammála botnin. Já, algjörlega. Þannig að núna erum við komin í erfiðasta kaflan. Já. Sem þessi næstu 2-3 ára eru svolítið erfiðar. Já, þannig erum við komin í box. En hvað, ef að fara núna í næstu? Viltu koma eitthvað meira sem til Jackie Brown? Þetta er í hug? Eina sem ég dettur í hug að nefna er að kærasta mín horfði með mér á flesta myndinar, hafði ekki séð Jackie, hafði ekki séð Reservoir og henni fannst Jackie geggjuð. Ok. Þannig hún kemur alveg fersk að henni og bara fannst hún ótrúlega flott, sko. Eitt með Jackie Brown, sem ég man eftir núna. Og ég sammála Tarantino þarna. Tarantino hefur sagt, að eins og þú sagðir aðan, þetta er eina myndir sem hún gert sem er byggt á öðru verki. En hann hefur sjálfur sagt að hann var settur þessu jörð til þess að stara bara á hvítablasju
og byrja frá grunni. Akkurat. Þar ástæðan hann hefur aldrei adaptað neitt annað. Elmar Leonard er alltaf bara rithöfundur sem hann bara mikla virðingu fyrir, eða ber og fílar. En ég er svolítið sammála. Ég er ekki að segja að Jackie Brown sé... Þetta er ekki léleg mynd, eins og ég oft nefnt, fíla mjög vel. En hann áfrekar að gera Kill Bill. Eða Perfection. Eða skilurðu. Já, þú vilt meiri epic. Já, ég vil kannski að því að mér finnst þú vera minnst Tarantino-legasta myndinans. Já, nákvæmlega, ég meina hún er alltaf... Sem make a sense, þetta er byggt á bók, þó þetta sé handrit eftir hann. Já, og en það sem ég fílaði líka við hana er að það er allt svo lágstend. Þú veist, það er, til dæmis eins og þú er komin í Kill Bill, það er bara að vera að slátra fólki, en þarna snýst þetta að Jackie er að smygla smá. Já, algjörlega. Þú veist, þetta er svo lágstend, það er ekki verið að smygla miklu, bara aðeins, og þetta er ekki nóga mikið til að þú getur verið sett í fangelsi for life. Þú veist, þú lendir bara í smá visinni og það er allir svona smákrimmar, þannig að the stakes are not that high. Þannig að það er allt svo lágstend, þannig að þetta er svolítið svona ekki hopeless fólk, en þetta er bara svona venjulegt fólk í smá klandri, og ég held að það hafi verið svona stóra ástæða fyrir því að þessi mynd er einhvern veginn ekki hátt skrifið hjá mörgum Tarantino-aðdöndum eða bara í kvikmyndasögunni, að því það er allt svolítið bara svona að vera að blanda sér vodka í appelsínudjús og tala geðið mikið og svo, þú veist, einmitt að smíkla aðeins og eitthvað svona, þetta er svona lágstend, sko. En svo er annað líka, sem við lögum lemna í lokinu sem Jackie Brown, sem kannski var hann að koma núna, kannski orðaða betur. Mér finnst þess að annar leikstur hefði getið gert Jackie Brown, en það er engin annar leikstur sem hefði getið gert Kill Bill. Það er nefnilega málið, að því Steven Soderbergh sem gerir Out of Sight, hann hefði klárlega getið gert Jackie Brown. Já. Closet. Geggjaði punktur þar sem ég var að hugsa punktur. Já, það er eftir mig.